shalihan, wa la yusyrik bi ibadati rabbih ahada. Wa qala ta'ala, yas'alunaka 'anil yatama wal masakin. Wa qala ta'ala, ara'aital ladzi yukadzibu biddin, fadzalikal ladzi yad'ul yatim wa la yahuddu 'ala ta'amil miskin. Wa qala ta'ala, wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, man tafaqqaha fi dinillah kafallahu ma ahammahu wa razaqahu min haitsu la yahtasib. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, bil ilmi hayatul Islam, wa bil jahli mawatul Islam. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, tarkul ta'allum min kabair. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, al jahlu ra'sul khabisa. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, hubbud dunya ra'su kulli khati'atin. Wa qala hukama, wa qala al ulama, man arada dunya fahuwa asir, wa man arada al akhirah fahuwa amir. Wa qala Sayyidina Utsman bin Affan radhiyallahu an, hammud dunya zulmatun fil qalbi, wa hammul akhirah nurun fil qalbi. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma zidna ilman nafi'an wa fahman wa alhiqna bis salihin. Allahumma inna na'udzubika min ilmin la yanfa' bi rahmatika ya arhamar rahimin. Alhamdulillah, puja-puji kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dengan berkat nikmat dan karunia Allah, dengan berkat rahmah, maunah dan maghfirah Allah, sehingga nibak malam nyang mulia nyoe, rencana geutanyoe nyang sudah lama geutanyoe rencanakan, nyang sudah lama na dalam ingatan, bak malam nyoe Allah Ta'ala benar memberikan kesempatan kepada geutanyoe banmandum untuk menjalani ataupun melakukan satu agenda kegiatan Islam dan yang sangat bermanfaat, insya Allah, kepada kita dan juga generasi-generasi kita yang Islam, Muslim dan Muslimat. Kalau seandainya benar apa adanya sebagaimana yang telah dipesan oleh orang-orang yang lebih duluan mendahului kita, yang telah begitu lama hidup di alam dunia, bahkan beliau itu bukan manusia biasa, tetapi beliau ini salah satu daripada sahabat Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan dekat dengan kehidupan Rasulullah. Beliau itu sahabat aktif. Setiap ada pengajian, setiap ada waktu, kesempatan yang Allah Ta'ala berikan, beliau tidak pernah absen untuk mengamalkan sunnatullah yang telah dinampakkan oleh Baginda Nabi Muhammad, dan itu menjadi sunnatu Rasulillah, artinya kehidupan hari-harinya Baginda Muhammad, yakni Nabi kita sering mengatakan di saat ada para sahabat menanyakan tugas dan fungsi kerasulan beliau di dunia, Rasulullah menjawab, "Innama bu'istu mu'alliman." Ketahui olehmu, wahai para sahabat semuanya, sebenarnya tugasku di dunia yang pertama itu dan awal mula, dari situlah aku bekerja, dari situlah aku memulai. Inti tugas saya di dunia ini hanya untuk mengajari umat manusia supaya mereka paham dengan yang namanya agama. "Innama bu'istu mu'alliman." Aku dibangkitkan hanya untuk mengajari kalian. Sehingga salah satu daripada sahabat Baginda Muhammad setelah beliau wafat, setelah Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamit, maka beliau kembali hijrah menuju kampung halamannya di pedalaman kota Mekah. Di saat sampai di kampung halamannya, beliau melanjutkan sunnatullah yang pernah beliau rasakan, dan beliau mengakui dengan sedalam-dalamnya hakul yakin, karena yang beliau lihat, dari sinilah Islam itu bangkit, dari Islam inilah, dari cara inilah Islam akan terus berkembang. Apa itu? Yakni mengajar. Makanya, setiap ada pertemuan, kecil besarnya manusia yang hadir, artinya anak kecil ataupun dewasa, beliau menerima dengan senyuman, dengan penuh kebahagiaan, menyambut dengan penuh kehormatan. Beliau berucap kepada siapa yang hadir, "Marhaban liwasiati Rasulillah." Selamat datang, wahai hamba Allah. Siapa pun kamu yang telah hadir ke sini, maka benarkan dulu niatmu sebelum kita mempelajari, sebelum kita duduk membicarakan masalah ini. Maka saya ucapkan kepada semua yang hadir, kata beliau, "Marhaban liwasiati Rasulillah." Selamat datang. Kenapa kita hadir? Kalau benar untuk menerima wasiat Nabi Muhammad, silahkan. Tetapi kalau kedatangan anda-anda ke tempat ini bukan karena untuk wasiat Nabi, saya persilahkan pulang. Kenapa? Saya tidak mau ada kejanggalan dalam kehidupan. "Wa'manu tsumastaqim," kata Rasulullah dulu. Imani saja yang telah kamu pahami, selanjutnya luruslah hidupmu. Luruslah hidupmu di atas apa yang telah engkau pahami, pasti kamu akan selamat. Maka nibak malam nyoe, lôn ucapkan sesuai dengan ucapan beliau. Karena geutanyoe bukan siapa-siapa, lôn ngon droeneuh sama. Bandum geutanyoe nyang na dalam kawan nyoe, geutanyoe saban, santeun pangkat, santeun jabatan. Kita ini adalah makhluk Tuhan yang tidak pernah beda sedikit pun dengan rumput dan ilalang yang sedang kita injak sekarang. Soe cit nyang hayeue malam nyoe, nyang teuntée lôn hana teumasok. "Inna akramakum indallahi atqakum." Saya tidak berani mengatakan kalau saya ada dalam bahagian itu. Kenapa? Lôn, mak meutuwah, abang-abang mandum, saya mengakui dengan tulus, saya belum termasuk orang yang dikatakan mulia. Kenapa? Watée lôn pareksa, lôn hana sép syarat. Dalam Al-Quran, Allah Ta'ala neupeugah, "Inna akramakum indallahi atqakum." Manusia yang terhormat, manusia yang mulia adalah manusia yang paling banyak hadir rasa takutnya kepada Allah dibandingkan tidak ingat kepada Allah. Lôn hana rhot. Brôk pakai lôn mantong. Ha, saya ini penjahat. Tetapi lôn harab doa bak ureuëng droeneuh, ramé-ramé tanyoe inoe. Kadang hana geuteurimong doa lôn, neuteurimong doa ureuëng droeneuh. Semoga Allah neujadikan lôn manusia yang baik budi. Semoga Allah menjadikan saya manusia yang husnul khatimah. Meunan cit lé lôn, lôn doa keu ureuëng droeneuh bandum. Karena teuneukheun akram, mulia itu bukan dalam pemahaman kita manusia awam. Nyoe malam nyoe tanyoe tapeugét maulid, maka salah rayeuk meunyoe teukeudi na pembicaraan yang keluar daripada isi apa saja yang telah terpahami, neujalani oleh Baginda Nabi Muhammad. Apa maksud dan tujuan geutanyoe tapeugét acara malam nyoe dengan tema memperingati Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Meunyoe nyan neutanyong bak lôn, maka lôn jaweueb. Bak malam nyoe tapeugét acara nyoe hanya satu tujuan. Peue? Kita ingin melahirkan kembali dalam kehidupan kita sehari-hari makna daripada laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Artinya, kita ingin menindaklanjuti ataupun membangkitkan kembali apa saja yang telah terlahirkan ke dunia ini disebabkan dengan sebab lahé Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na maksud, peue tujuan Allah Taala neupeulahé Nabi Muhammad? Apa maksudnya Allah mengutuskan baginda Rasulillah? Sama cit lagée neupeujeuet Nabi Adam. Sama cit lagée neupeugét Nabi Ibrahim. Sama cit lagée neujok tugas kepada Nabi Musa. Tidak beda dengan tugas Nabi Isa. Tak ada yang perlu dibezakan apa yang telah dijalani oleh rasul-rasul yang telah dipilih oleh Allah untuk bekerja keras, memaknai makna ciptaan, menjadikan diri sebagai khalifah di alam yang fana ini. Begitulah tugas Nabi Muhammad. Peue maksud Allah Taala neupeulahé Rasulullah? Geuneuk peulahé seumayang limong watée. Hana seumayang limong watée lagée nyang ka tangieng lé geutanyoe tapeubuet lawét nyoe, meunyo hana trok Rasulullah. Hana trok u donya nyoe, lam ileumé Allah Taala ka trok. Soe tukang peutrok? Nyan keuh Nabi Muhammad. "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Bak malam nyoe tanyoe taakui memperingati Maulid Nabi. Berarti kita mengakui Muhammad itu benar nabi, nabi Allah. Rasul daripada Rasul Allah, pembawa risalah. Meunyoe teukeudi tawoe inoe malam nyoe seumbahyang tanyoe mantong nyoe-nyoe kon, hana roh droeneuh bang kulakée meu'ah. Ureuëng akui na trok Nabi Muhammad, berarti droeneuh na Muhammad laén sajan. Tapi meunyoe Muhammad nyang tanyoe peringati malam nyoe, jai that tapeuhabéh péng. Bukan puluhan juta, mungkin ratusan habéh péng. Kon sekedar acara asal ada. Tanyoe tapeugét maulid malam nyoe taneuk ngieng balek, taneuk peumaulid keulai. Sabab le that nyang ka maté sajan teuh. Ata nyang lahé ngon sabab lahé Nabi Muhammad. Lheueh taperingati uroe lahé Nabi Muhammad, han ék tapeulahé nyang geupeulahé lé Nabi Muhammad, berarti kita adalah para penantangnya baginda Nabi Muhammad. Ingat itu. Dunia ini tak lama. Kematian sebentar lagi akan ada kepada geutanyoe manusia nyang mantong udeb. Dan setelah itu, kita akan melihat apa yang telah dijanjikan oleh Allah yang diistilahkan dengan Yaumil Qiyamah. Lahé Nabi Muhammad lahé leumai. Rasulullah neupeuudeb Islam nyoe kon ngon prang. Neupeugét prang watée ka deuh para peunantang ileumé. Di saat sudah hadir para penantang Islam, maka baru ada peperangan. Treb that Nabi neuseumeubeuet dibandingkan ngon Nabi neumuprang. 13 thon Rasulullah hanya mengajari manusia. Lebih kurang 13 thon Nabi duek di Mekah. Setetes darah pun tak pernah keluar. Kecuali ureuëng kafé dipoh ureuëng Islam, nyan na dah jeuet balah. Peubuet Nabi neuseumeubeuet. Maka lé salah sidroe sahabat Nabi, Abi Sa'id Al-Khudri, neuwoe gampông nyang peubuet na seumeubeuet. Neuamalkan nyang ka lheueh neupeurunoe lé Rasulullah, nyang neupeurintah lé Allah. Allah Taala neupeugah dalam surat At-Taubah, "Sesungguhnya orang beriman itu tugasnya berjihad." Yang telah beriman tugasnya jihad, membela agama Allah. Sebahagian daripada kalian yang telah hadir ke medan peperangan, maka itu adalah tugas utama. Yang tidak hadir kepada tempat peperangan, kenapa tidak kalian keluar daripada kampung halaman, merantau untuk mencari ilmu agama? Kalau kalian telah pulang, kalian telah paham, aku telah memberikan kekuatan, Aku telah menganugerahkan ilmu kepada kalian, neupeugah lé Allah kepada gata, hai hamba-hamba, farji'. Farji'u. Meunyoe gata ka lheueh tabeuet ka malem gata, bék lé duek inan. Beudôh woe u gampông. Jak peubeuet syara ma keuh. Jak peubeuet syara ayah keuh. Jak peuturi agama pada mereka yang belum kenal dengan agama. Kesimpulan beuet, muprang ngon jak beuet, santôn. Na ureuëng geupeugah droe umat Nabi Muhammad hana geujak beuet, lôn han kupatéh, lagée ma. Meunyoe salah ka, meunyoe salah neuundang teungku malam nyoe, berarti kan salah lôn, salah droe. Ha. Idroe neupeugah umat Nabi Muhammad, han item galak neuh keu ileumé agama. Aneuëk neuh hana item setuju até neuh untuk dia mita ileumé agama. Kan han jijak sikula beuh, bék salah deungoe. Lôn hana kutam ata nyan. Pekerjaan dalam dunia ini apapun boleh. Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin. Falya'mal amalan shaliha. Karena nyan adalah balasan besar yang geubri lé Allah Taala. Apapun boleh. Tetapi dengan kehadiran geutanyoe dalam dunia nyoe, putra na agama yang selamat ngon buet geutanyoe. Ngon peukeurjaan geutanyoe uroe nyoe, ngon na geutanyoe lam donya nyoe, ngon na harta, ngon na aneuëk, ngon na jabatan, ngon na nyoe, ngon na jih. Apa yang telah kita lakukan untuk agama Allah? Ini cuman pertanyaan. Lôn malam nyoe lôn peugah bak ureuëng droen tanyoe ka meureumpok. Tacok daripada haba Abi Sa'id Al-Khudri, maka saya mengucapkan, "Marhaban ya ibadallah liwasiati Rasulillah." Selamat datang, wahai ayah dan bunda semuanya, ke tempat nyoe. Semoga kehadiran geutanyoe malam nyoe taneuk jak jemput wasiat baginda Nabi Muhammad. Kemuliaan itu ada di saat kita sudah termasuk dalam kategori yang telah diistilahkan oleh orang yang memahami tentang agama. Karena meunyoe hana muphom agama, hana peue peugah haba, engkau salah bandum. Ad-dinu asasun, pondasi kehidupan adalah Islam. Ad-dinu asasun, wa ma asasullah famahdumun. Islam pondasi kehidupan. Dunia ini Allah Taala ciptakan di atas aturan Islam. Kita bahagian daripada makhluk yang hadir dalam dunia. Keselamatan kita, kebahagiaan kita, dan ketentraman yang kita rasakan dalam dunia, kalau kita masih mau menjadikan Islam sebagai pondasi kehidupan. Kalau seandainya kita yang namanya orang Islam, kita meyakini ada sumber kehidupan, ada sumber keselamatan, ada hal yang lain yang lebih menjaminkan daripada yang telah dijamin oleh Islam, itu mimpi yang tak pernah menjadi kenyataan. Artinya, siapa saja yang ingin mencari ketenangan, kebahagiaan dalam dunia, tetapi bukan dengan landasan aturan agama, arahan agama, maka kamu tidak akan pernah mendapati apa yang kamu impikan. Islam solusi bagi orang-orang yang telah hadir ke dunia. Siapa saja yang tak mau menjadikan Islam sebagai solusi kehidupan, maka, peue maka kamu tidak akan pernah mendapatkan kehidupan yang sebenarnya. Meunyoe hana agama, ku reuloh mandum. Awwaluddin ma'rifatullah, lé agama nyoe pih tarumpok watée taturi Allah. Awwaluddin ma'rifatullah, kata Rasulullah, dasar agama pengenalan Allah. Kalau kamu telah mengenal Allah, maka sahlah kamu itu punya agama. Kalau kamu tidak kenal Allah, sampai dengan fana pun agama itu tak ada bersamamu. Bèk ilée tapeugah Islam, sapeue tan sajan. Sabab Islam agama biet-biet. Nyang laén agama peugah-peugah. Ha. Al-Islamu yu'la wa la yu'la alaih. Islam adalah agama yang sebenarnya yang ada di sisi Allah. Oleh karena nyan, peue karena nyan? Meunyoe lé geutanyoe tapeugah droe Islam, nyoe mandum tanyoe Islam. Nyoe ilôn lôn sambong haba Bapak Geuchik, lôn sambong haba Bapak Sekda, lôn sambong haba panitia. Nyoe geutanyoe nyoe ureuëng Islam tapeugah droe. Islam nyang beutôi, meureumpok ngon sabab geutanyoe tateupeue na Allah. Tanpa pengakuan dalam hati yang mendalam, iman makna jih. Tanpa iman yang sah, maka Islam tidak akan pernah engkau dapatkan secara mudah. Kenyataan di lapangan uroe nyoe, ramé ureuëng geupeugah droe Islam, seumayang tan. Islam, Islam, lé Islam pane hom nyan. Hai Islam aju, nyang keu Islam pane. Islam KTP soe jak beuhe that tuléh, sehingga sibok gob-gob gara-gara KTP geuh nyan. Meunyoe bahasa gata kan, tuléh Islam ngon empat cok breueh fitrah. Meunyoe meunurot droe meunan that. Até maté, bèk iboh u laôt. Ngat na lampôh jeurat, nan tameu-Islam. Maka Islam itu ada setelah kamu mengenal Allah. Tak mengenal Allah, maka tak punya agama. Ramé takalon ureuëng geupeugah droe geuh bukon hamba Allah, tapi lheueh geupeugah droe geuh hamba Allah, udeb geuh nyan hana meumasalah. Nyoe pih meumasalah sih, bahkan bermasalah. Dasarnya Nabi neupeugah, "Al-jahlu ra'sul khabisah." Karena kebodohanlah maka terjadi kejahatan. Awal mula kejahatan terjadi dikarenakan kehidupan kita dihiasi oleh kejahilan yang ada dalam hati. Semoga kehadiran tanyoe malam nyoe, ilôn pih han rugoe-rugoe lôn that. Jiôh mak lôn jak keunoe. Ha? Jiôh, hék. Meunyoe leulah luar biasa. Dan rab reuloh ureuëng droeneuh. Ilôn hana kuteupeue na acara inoe. Beutôi gua. Hana lôn teupeue na acara di Suak Puntông. Alah Nabi neu-WA lôn, insya Allah Abiya, tanggai 3 Abi seumeubeuet bak kamoe di Suak Puntông. Lôn cok HP, lôn kalon, nyan WA, lôn balah, insya Allah. Lé nyan meususah, putra. Nyoe teuma di Suak Puntông lôn tanggai 3. Lôn telepon ureuëng nyoe. Hai, pat acara malam Rabu? Pat beuet? Geuseuôt nyang lôn telepon. Hana lôn tupa kali ya. Kiban seucara awak Nagan di Suak Puntông ipeugah acara. Geutanyoe Nagan, kadang kon geutanyoe Abiya. Mangkeupeue jak WA lôn, kalang salah kirém Abiya. Hana lôn balah lé bak Abi, sabab ilôn hana muphom. Lôn tanyong bak Teungku Hasbi, gobnyan hana geuudép HP keu lôn. Beuklam, karena dudoe neupeugah lé Teungku Hasbi, nyoe Abiya, tuwoe lôn peugah bak droeneuh. Tuwoe lôn peugah, tuwoe lôn tuléh. Na nyang WA lôn, ka treb ka. Teutapi, aléh na neukonfirmasi balek, aléh hana. Meunyoe bak catatan WA, permintaan, watée nyan undangan bak tanggai nyoe, tanyoe idéh di Suak Puntông. Man pakriban? Ho, ya. Kon, malam Rabu ho tajak nyoe. Nyang kana Abiya hana tajak saho. Nyoe ban watée geupeuseulamat lé Allah. Nyan hana hon mé tanda, ka payah weuek oh. Payah weuek alah panggong. Nyang bèk nyang geurita lôn, hana kontrak dua tu. Ha. Tetapi keuheundak Allah nyang taneuk peugah. Ma qadarallah yakunu. Karena keuheundak lé Allah Taala na, adak hana na lam tiba-tiba. Keubeutulan malam nyoe, ilôn jatah malam piôh hék. Hék lôn datang sabab. Wé-wé ban saboh nyan hana dang-dang, dua uroe nyang ka u likot, sampai baroe acara di Mudi, di dayah Mudi Mesra Samalanga, hul Abon Adib, hon Abul Samad, hul Abon Samalanga, ilôn peugah woe dayah. Dari malam Salasa i dayah, uroe Salasa i dayah. Gohlom göt that muphom na acara malam nyoe inoe. Lheueh Maghrib lôn tanyong balek. Pat nyang ka tadeh acara malam Rabu. Ka nyoe Abiya i Suak Puntông. Beuklam cupo poh 12 malam, kutumpang mata, ék meuto jak keunoe. Poh 12 lewat. Meunyoe hana lôn jak, beuklam poh 12, susah that bak jalan. Alhamdulillah, lé geuh. Uroe nyang ka u likot abdi geu-WA. Meunyoe geu-WA bunoe cok uroe, gata nyan payah peugah haba. Harat aneuk jak beutrok. Nyang ka ngon bot tajak, nyang bèk macet. Laén negara. Mandum noe geubantu tanyoe lé Allah untuk meureumpok silaturahmi malam nyoe. Lheueh tawoe inoe meunyoe teukeudi hana lagèe neupeugah lé Bapak Geuchik bunoe, hana teujadi bak geutanyoe lagèe neuarah lé Bapak Sekda, maka nyan ata nyan teungku hura-hura. Berarti kitalah termasuk manusia yang mempermainkan agama sekarang. "Inna akramakum indallahi atqakum." Dalam surat Yasin juga na neutuléh, "Wa ja'alani minal mukramin." Sering-seringlah engkau memohon pada Allah dengan doa yang sangat-sangat indah, yang bunyinya, "Wa ja'alani minal mukramin." Ya Allah, jadikan kami ini manusia yang Engkau muliakan, ya Allah. Kiban makna "Wa ja'alani minal mukramin"? Mulia nyang pakiban nyang geumaksud dalam Islam? Mulia dalam Islam kon harta. Kon ho nyang tajak tanyoe hormat lé manusia. Kon nyan mulia. Nyang teuh di mulia, nyang mulia nyang kubi buet tanyoe geulakèe bak Allah. "Wa ja'alani minal mukramin." Ya Allah, jadikan kami orang yang mulia. Bagaimana kemuliaan itu bisa kita dapat? Maka ada doa selanjutnya. Allahumma ja'alni wa ja'alani minal mukramin. Allahumma akrimna bil fahmi. Mulia itu ada di saat kita paham dengan agama Allah. Nyoe ingat. Maka lakèe bak Allah Taala, "Allahumma akrimna bil fahmi." Nyoe ka meusapat teuh malam nyoe sabe-sabe Islam teuh. Ha, walaupun Islam muphom maséng-maséng. Ha, nyoe Islam dum, tapi Islam tanyoe muphom maséng-maséng. Ha, hana saban lé muphom. Ha, Islam ujong donya. Ha, that jai ka rasul. Rasul barô tu. Ha, Nabi ka lheueh neupeugah, hana lé Nabi lheueh lôn. Tapi lôn watèe dudoe, that jai ureueng hawa jeuet keu Nabi. Peugah drama keu teupeu. Geutanyoe nyang bangai meutamah ngon taju-aju. Keu leubeh hai tapike lé teungku-teungku tateunak. Pakai teungku nyoe ubah meudeh, teungku jih ubah meudeh, ya dit man teungku deh. Aduh, teungku bangai-bangai awak kèe tu. Kèe tibak ma ku kon ka bangai. Nyan ilôn kubaca bak Facebook. Lheueh kubaca han kujeuet komen, keusoe teunak nyang pun droe pulang kawan. Sabab hana taturi lé nyoe. Hana tateu'oh lé. Nyang beutôi lakèe doa bak Allah ngat saban muphom lom. Allahumma akrimna bil fahmi. Beuh jaroe, boh. Ha, tameudoa lé teupeu bèk rugoe teuh. Ha, beudoa, beuh jaroe, boh. Allahumma akrimna bil fahmi, ya Allah. Amin, tu. Allahumma akrimna bil fahmi wal hifdi wa qadail hawaiji fid dunya wal akhirah, innaka ala kulli syai'in qadir. Ya qadiyal hajat, ya qadiyal hajat, ya qadiyal hajat, iqdi hawaijana ya Allah, wa hawaijal muslimina wal muslimat fil khairat, birahmatika ya arhamar rahimin. Nyan doa nyang tabaca nyan peue arti dia? Meunyoe taboh arti beu, Allahumma akrimna bil fahmi. Ya Allah, muliakan kami dengan memahami agamamu. Sebab kemuliaan itu ada di saat kita paham dengan agama. Kalau kita tak paham agama, Allah ka lheueh neupeugah dalam Al-Quran, "Ulaika kal an'am." Hana beda kah ngon keulidé, walaupun ka duek ateueh kurusi. Ya ka? Hana beda tanyoe ngon awak meurot-meurot jih. Walaupun itu tak ih ada teuperimbet. Awaknyan iéh lam weue. Nyang kubé beuet sapat teumpat iéh. Nyang kubé beuet, mahan tabeudé lagak. Itanyoe bodoh, awam, tapi tak mau mengakui. Maka beuseuring tameudoa bak Allah, "Allahumma akrimna bil fahmi, ya Allah. Neupeumulia lôn deungon lôn muphom agama Droeneuh." Muphom nyang pakiban, watée geukheun fahmi, kita paham dan bisa melakukannya. Mudah. Yang kedua, wal hifdi. "Wa ja'alani minal mukramin," jadikan aku orang yang mulia. Di mana kita bisa mendapatkan kemuliaan? Kapan kemuliaan itu ada? wal hifdi. Di saat kita telah mendapati penjagaan Allah. Makna jih peue? Tanyoe hana rhot dalam dosa. Andai kata tanyoe rhot dalam dosa, bagah sadar jiwa dengan pertolongan Allah, tanyoe bagah tataubat kepada Allah. Yang paling hina dalam dunia, manusia setelah berbuat salah, dia berani menyalahkan orang lain. Dia salah karena orang lain. Nyoe cukup brôk. Nyang keu nyang kai nyoe, gadôh ka peubuet desya tiep uroe. Seubeutôi jih lôn hana peubuet desya, mangkai peukai jih. Nyang cukup paléh ureueng. Kok brôk ureueng. Nyang ka lôn peugah, bèk beungèh ngon lôn. Saidina Utsman yang berbicara demikian. Manusia yang paling jahat. Talbis yang paling berat, talbis iblis. Sehingga geukheun kah meuiblih. Kah ka meuiblih geuba. Talbis iblis paling parah, setelah dia bisa mempengaruhi manusia berbuat salah, tapi orang yang telah berbuat salah tak berani mengakui dia itu salah. Hai tem taubat. Maka talakée doa bak Allah, "Ya Allah, neupeumulia lôn, neujaga lôn, ya Allah. Bék sampai lôn difitnah lé dunia. Bék sampai lôn dipeungeut lé nafsu. Bék sampai lôn, ya Allah, tertipu dengan syaitan." Ka dua boh. Nyan mulia. Meunyoe geutanyoe ka geujaga lé Allah, ka rhoh dalam ibadat, ka jareueng rhoh dalam buet maksiat, watée rhoh tapeubuet maksiat geutanyoe bagah sadar, itu kemuliaan telah kita dapat, alhamdulillah. Ha, dengan pertolongan Allah. Nyang keulhée, wa qada'il hawaiji bil fahmi wal hifdi wa qada'il hawaiji. Ya Allah, muliakan daku dengan cara Engkau menerima hajatku, ya Allah. Cukup brôk tanyoe ku, kub treb ka tameudoa, han trok-trok geujok lé Allah. Nyan hina nyan. Manusia yang hina dalam dunia adalah manusia yang tak pernah sampai cita-citanya. Cita-cita itu ada dua, ada cita-cita dalam kebaikan, ada cita-cita dalam kejahatan. Kemuliaan yang dikategorikan mulia, cita-cita, kita punya keinginan, kita punya cita-cita, tetapi cita-cita itu benar dalam kebajikan. Tanyoe reuncana beuék dan ibadat, alhamdulillah geupeumudah lé Allah. Ha, beuék tanyoe tapeubuet keubaikan, beujiôh deungon buet keujahatan, beuék lé geutanyoe tapeugét buet-buet nyang neugalak dalam syariat Allah, dalam aturan Allah. Itu namanya Allah menyampaikan hajatmu. Kan di donya tau. Ya Allah, neupeutrok hajat lôn, neupeumulia lôn, ya Allah. Neupeutrok hajat lôn dalam dunia beunyoe manusia. Watée maté lôn, ya Allah Taala, beudalam iman. Trok dalam alam barzakh, ya Allah, neubri keumuliaan. Bék neujok azab keu lôn. Uroe kiamat, ya Allah, biarkan saja, biarkan saya, ya Allah, lepas daripada jeratan neraka. Berikan kesempatan kepada saya, ya Allah, dan keluarga untuk masuk dalam syurga-Mu, ya Allah. Nyan doa nyan sabe na harapan. Dalam até tanyoe, tanyoe mantong berharap menjadi penghuni syurga, walaupun kita banyak salah kepada Allah. Nyoe geutanyoe teungku kon ureuëng-ureuëng mulia. Lakée meu'ah, kon droe mantong lôn-lôn. Nyang mulia malam nyoe nan beutôi. Aneuëk yatim nyang cét-cét nyoe, aneuëk yatim lam lingkuang ma ai, aneuëk-aneuëk tanyoe nyang cut-cut nyoe, nyoe awak nyoe nyang ka teuntée mulia teungku. Nyoe tanyoe nyang ka raya-raya nyoe mandum peunyakét. Beuneupatéh peunyakét. Awaknyan kalau na masalah sapeue, nyang peureté duek-duek ateueh kursi nyoe, inoe meuninggai, inoe tamong syeuruga. Tanyoe meupat pintoe lom. Nyang ka deuh nuraka. Sabab hana teumpat laén. Man ék teuntée nuraka aju biah. Kadang syeuruga, nyoe sabab na rôh teuroyong tanyoe uroe nyan. Kon-kon tutoe. Na meunaroh tajok sumé muda bosa bihu. Hana roh teuh. Pakon beurani droe Nabi neupeugah hana roh dan bukon han roh geutanyoe. Mai droe neupakiban, sama ngon droe. Peue bang ka neupike lôn kuduek inoe ateueh kursi nyoe, lôn ka hayeu that. Nyoe baru kuduek inoe, meunoe kan ka ideh santeng ngon Pak Saidai. Dan nyoe ka na peugah, meusti nyoe ka hayeu, ka hayeu lôn meusti. Sabab ilôn ka kuék keunoe. Man sa awai ganyang ék ngon lôn ék. Hayeu keuchik lah awai ganyang ék ngon kamoe. Mungken ganyang ka na ureuëng po gampông nyoe ék lé. Na keuhormatan droe gigée. Awai protokol lah. Hana hayeu tanyoe. Pakon meunan? sebenarnya kalau kita meyakini nyoe meunyo han tapatéh nyoe, berarti na masalah. Bék lé tapeugah masalah nyoe malam nyoe, tapiôh keudeh bak masalah nyang ilée ubé. Jibril pernah neutreun u bumoe neujak peugah bak Rasulullah. Lheueh neudeungoe haba Jibril, lhée uroe Rasulullah tidak bisa makan, tidak bisa minum, tidak bisa tidur. Geuklik Nabi sampai keumong ngon mata lhée uroe lhée malam. Lheueh neudeungoe haba Jibril peugah. Beberapa saat Rasulullah pingsan. Iteubiet ru'uh bak talak, han trok pikeran Rasulullah, akhirnya Nabi tumbang. Lheueh geudeungoe haba nyoe. Haba peue teuma nyang deungoe Nabi sampai pingsan? Tanyoe tadeungoe rot. Tanyoe mantong takira aman. Awai tanyoe tamong Nabi Muhammad lam syeuruga. Teuka ngieng akai teuh. Hana masalah, Bu. Tiep uroe tanyoe peungeut gob. Soe nyang meuteumé seb mai tapeungeut. Pantam urusan ngon tanyoe, meunyo hana rugoe hana sie. Meunyo hana rugoe gob. Jibril neupeugah, "Muhammad, nyoe lôn treun keunoe malam uroe nyoe Muhammad, lôn jak peugah haba ngon droeneuh, lôn jak peutrok amanah Allah." Peue nyang geupeugah lé Allah, "Nyoe lheueh gata Muhammad hana lé nabi lé. Óh lheueh nyan Muhammad, lheueh abéh masa gata, abéh masa umat gata, maka kiamat nyata. Meunyoe ka trok kiamat Muhammad, syeuruga ngon neuraka geubuka lé Allah." Man peue nyang peureulée Jibril, nyang peureulée lôn neupeugah Muhammad, taci deungoe Muhammad, tapeuingat bék rôh umat gata. Bék rôh umat gata dalam neuraka, tameudoa beurôh lam syeuruga. Nabi seunang na teuneuk syeuruga. Dudoe neutanyong lé Nabi, "Soe-soe teuma tamong lam neuraka nyan? Padum boh pintoe neuraka?" "Tujoh." "Soe-soe teuma nyang tamong dalam neuraka?" Artinya mereka-mereka dan mereka-mereka yang sama dengan mereka-mereka. Ha, jeuet meunan dah, ha? Ha, mereka-mereka dan mereka-mereka yang sama dengan mereka. Maka tempat mereka neraka yang sama. Ha. Na neuraka Sakar, na neuraka Hawiyah, na neuraka Ladza, na Jahannam, na Sa'ir, na Ladza. Neraka yang terakhir dinamakan dengan neraka Wailun. Neraka Sakar itu penghuninya khusus para manusia yang tak salat lima waktu. Dalam Al-Quran, "Ma salakakum fi sakar?" Para malaikat heran, kenapa ada makhluk yang begitu jahat, akhirnya ditempatkan di dalam neraka Sakar. Fir'aun, Namrud, Karun, Abu Lahab, hana lam neraka Sakar. Iblis kon lam neraka Sakar tinggai. Soe nyang tinggai dalam neraka Sakar? Ada. Siapa mereka? "Walam naku minal musallin." Malaikat yang menjemput manusia untuk mencobloskan dalam neraka Sakar. Malaikat sendiri heran. Sehingga geuteumanyong lé malaikat, "Hai, peue salah keu awak kah? Sampai nuraka nyoe geujok keu awak kah lé Allah. Peue salah keu lam donya?" Ma itanyong lé awak tanyoe, itanyong lé awak aneuk tamong. Pakon ma nuraka nyoe hana sama ngon nuraka jih? Hana. Jih nuraka, nyoe nuraka, tapi asoe dalam beda. Kiban beda? Geukheun lé Malik Zabaniyah, nyang jak intat makhluk nyang tamong dalam neraka Sakar, khusus, nyan neraka khusus ba, sehingga nyang jak intat Malik Zabaniyah, han jeuet bak awak laén. Han cocok. Panglima penjaga neraka intat. Malik Zabaniyah langsung turun tangan. Pakon? Nyan buronan kerajaan. Raya ada salah. DPO antar negara. Rayeuk buet. Sehingga karena hireuen malaikat, ureueng tanyong, "Ma salakakum fi sakar?" Hai, peue salah keu awak kah? Apa gerangan sehingga engkau berada dalam neraka Sakar? Itanyong lé awak tamong. Peue teuma masalah neraka Sakar? Oh, hana kateupeue lé awak kah neraka nyoe beda ngon neraka laén. Pakon ma? Peue nyang beda? Fir'aun, Namrud, Karun kon inoe tinggai. Bak blah deh. Ma blah noe bukan? Hana azab nyang paleng sempurna nyang lôn kalon keucuali lam nuraka nyoe. Peue salah keu awak kah? Ijaweueb lé awak nyang keuneuk tamong, "Walam naku minal musallin." Neupeutrang lé Rasulullah, "Walam naku fid dunya minal musallin." Keusalahan kamoe, kamoe hana pernah meuseumayang dalam dunia. Geujaweueb lé Malik Zabaniyah, "Meunyoe nyan salah, ka beutôi. Bék lé kadang i luwa, bagaih u dalam." Pakon meunan? Meunyoe nuraka Sakar geukeubah kah lé Allah gara-gara hana kaseumayang, ka beutôi. Iblih hana inoe. Iblih sigoe dilawan Allah, sigoe han item sujud, geusuet lam syeuruga, geupeuwajéb tamong nuraka. Mai tanyoe manusia nyoe. Dub-dub noe sapo ka umu lam donya, na ci ingat-ingat siat, padum boh watée hana taseumayang, ataupun padum thon ka hana taseumayang. Iblih sigoe han item sujud kon saboh rakaat, sigoe hana ipatéh peurintah Allah berupa sujud. Dia itu dikeluarkan dalam syurga, ditinggalkan di dunia yang hina sementara, dibuang. Dan akhirnya, nanti pada hari kiamat tanpa persidangan, dia langsung masuk dalam neraka. Cuman satu kesalahan. Geutanyoe meuribée boh hana ék lé geutuléh lé malaikat. Hana minét nyang hana tapeubuet desya, tapi kita masih merasa nyaman daripada neraka. Itulah zaluman jahula, makhluk paléng meumasalah nyang keu geutanyoe. Ubena makhluk nyang geupeugét lé Allah Taala nyang paléng meumasalah nyang keu manusia. Pakon bermasalah? Karena han tatueng agama. Oi lôn kutueng agama, tajak beuet nyang tan, nyang keunan geukheun han tatueng agama, maka sudah cukup. Nyoe keubodohan demi keubodohan, keubah keudeh. Hana ék pangkat tanyoe ngon bangai. Bangai nyan, artinya bangai awam tanyoe dengan agama, tateupeue droe ta awam, tanyoe berani berbuat dosa. Tanyoe hana filter kehidupan. Maka oleh karena nyan bak malam nyoe kepada mak dan ayah, nyoe lheueh acara malam nyoe. Meunyoe na majlis taklim dalam gampông, na majlis taklim dalam dayah, soe nyang seumeubeuet, seumeubeuet jih, neujak beuramé mak meutuwah. Hana treb beuet nyan. Man han ék peuki, han ék tanyoe peugah, karena dosa teuka brat that. Beuban geutanyoe nyang terlalu besar, dikarenakan kita banyak dosa. Nyoe aluh alah udeb lam donya lawét nyoe meunoe kon meudeh kon. Susah hana habéh-habéh geupeugah. Pakon hana habéh-habéh susah tanyoe? Dikarenakan geutanyoe bermasalah dengan agama Allah. Geutanyoe selalu mengkedepankan masalah dunia dalam dunia, mengedepankan masalah dunia selama udeb di ateueh bumoe Allah. Nyan keuh susah nyan, jeuet keu beuban geutanyoe ureueng. Maka hentikan kebodohan itu, masuk dalam kebenaran sebagaimana perintah Allah. Taubat nyang beutôi, piôh bak bangai, tamong bak carông. Dalam Al-Quran, "Faman taba min ba'di zulmih wa aslaha innallaha laghafurur rahim." Manusia yang bertobat adalah manusia yang mau keluar daripada kegelapan. Kegelapan itu dosa maknanya. Kenapa terjadi dosa? Dikarenakan kita bodoh dengan agama. Meunan cit tanyoe nyang agam-agam nyang muda-muda, jak beuet bang meutuwah beuramé-ramé. Nyoe lagée ramé ni malam nyoe. Pat beuet i masjid, i masjid meuseubeuet. Nyoe lagée ramé nyoe jujak. Tapi han ék teujak, biya kiban jera jih. Na malam nyoe pakon ék. Hai uroe nyoe malam nyoe biya nyoe ka pakat, man baroekon pakon hana pakat. Kon biya. Putra siang nyoe, ka han teupeugah ka han alasan. Dan ini sudah Rasulullah bicarakan dulu. Banyak kejanggalan di ujung dunia. Bak akhé dunia akan banyak kejanggalan. Apanya yang janggal? Manusia nyaman dengan kelalaian, tapi dia sangat enggan untuk masalah agama. Tanyoe meunyoe buet duek-duek bak keudè kupi, duek bak binéh pasi, nyan dari beungoh sampai beungoh singoh jeuet hana woe. Tapi meunyoe pakat ék beuet, saat nyan jeuem. Nyan meunyoe teukeudi han geubeutôi lé teungku, singoh tatanda teungku nyan. Geu ureueng jak bak taraweh na, meunyoe na teungku imum panyang geubaca ayat bacut, nyan rôh tatanyong. Teungku nyan pat gampông. Pakon sampai rôh teungku jitanyong. Ha? Nyan ban beuban, susah. Han ék tanyoe dalam ibadah, nyan karena dosa tanyoe nyang brat. Kon, peue laén nyang brat? Dosamu itu telah mempengaruhi dirimu. Maka bak malam nyoe, nyoe tabeuet malam nyoe, ha? Taulang lom tabeuet malam nyoe siat saboh. Jeuem ka siteungoh 12, insya Allah poh 12 ureueng 15 beukal teuk. Ha, ureueng droen hék that ka. Ka padum uroe ka neukeureuja hana habéh-habéh. Man bagah tatreun ngon biya, kon bagah lôn treun. Karena teulat lôn ék. Dan tajak piôh meuseu poh-poh sa watèe, tanyoe jeuet ka tuha-tuha teuh. Peue rencana pakat pri kula nyan nyan teuh. Man siat sagai biya lagi. Hana salah lôn. Ilôn trok u keunoe awai. Ada jiôh awai trok. Trok lôn keunoe bunoe, ilôn lôn peugah. Poh siteungoh sikureueng bunoe lôn kheun idéh rumoh teungoh pajoh khanduri. Neuyue jak protokol ateueh panggong, nyang geujaga tugaih droe. Ilôn kujaga tugaih droe. Geuék laju 8.30, poh 9 lewat 15 geuék lôn. Idéh rumoh mandum kheun jeuet. Trok keunoe buet maséng-maséng, keu lagèe kupeugah bunoe kon. Ha? Ha, trok keunoe maséng-maséng. Ha, ka hana meupawa udép mi, teuka udép mi, ka hana meusoe. Teuka na ureueng ék, ka geuh nyan hana soe ék likot nyan. Kok jai peue? Sehingga nyoe 10.30. Berarti malam nyoe paling teulat. Tapi lôn ureueng droen han kupeusalah. Meunyoe daerah Nagan nyoe poh 11 awai. Na pernah lôn kupidato daerah nyoe poh 12 ék teungku. Lhèe boh lumpoe droe baru yue. Karena geutanyoe ka lagèe nyoe adat, ha? Meunyoe keudeh blah deh nyan brat lom. Ukeue aju-aju, brat lom. Na pernah lôn kalon, geuék teungku, geupeusilahkan lôn watèe nyan até mantong gadih-gadih ku. Ha, di watèe nyan mantong gadih-gadih lôn, hai mantong lôn mudi keu lôn keuluwarga. Até lôn lingke-lingke keunoe blah noe, na nyang ék poh 1, baru geupeusilahkan teungku. Ha, poh 10, poh 11, poh 11.30, nyan ureueng baru trok sidroe-droe. Idroe kulatèh kujadèh buhan. Saat kudeungoe panitia, hai paja acara, meunyoe mampat ureueng, that treuk. Woe poh 4. Nyan sira geuteubiet, geutijik kupi, geutijik kueh, peue nyang mungken. Ureueng geuduek ju hana geuwoe-woe. Latèh kupakon salah nanggroe nyoe. Hai nyan teuban-ban lôn ngieng, rupanya ka adat lagèe nyan. Lawét nyoe lah, alhamdulillah, ka mulai bacut-bacut tapeuawai. Nyoe ka awai keudroe, nyoe 10.30 nyoe awai dah. Makanya kungieng meunoe ka ureueng rilai-rilai keunoe. Ira usaha kungieng jeuem keunoe protes apa je. Nyoe keu mak, keu abang. Ha, neumulai ba awai, ngon awai le, meunyo teulat-teulat that hampa. Poh 9 ataupun 9.30 teulat that beuka geuék gurèe. 11.30, trép that geupeugah haba, 11.30, ék poh 12, mantong nyaman. Tapi meunyo ka ateueh-ateueh nyan, na nyang teraniaya dengan buet geutanyoe ureueng chik. Aneuk miet, aneuk miet, nyan miet lanyai. Tanyoe hana peue-peue, sabab tika biasa dari lanyai gob. Ha? Ai teukeudi na ureueng lanyai tanyoe teuga kan teuh. Karena biasa miet lanyai teuh. Ha, nyoe malam nyoe, bunoe ka lôn deungoe na acara saboh treuk sesi tanya jawab. Man meunyo poh 12 tateumanyong, kan poh 4 tajaweueb. Ék paih jawaban poh 4, sigoe ngon itu, sigoe ngon woe burông jawaban. Ha, hampah lé. Cuma nyoe hom, ka keu hom, ka kukira ju malam nyoe, nyoe salah alamat. Salah alamat lôn. Ha, ureueng droe ka beutôi, bèk weueh-weueh tapeugah meunoe. Tanyoe ka biasa lagèe nyoe. Nyoe keu saran lôn, meunyo na tapeugah acara, peugah ju bak awai acara. Ha, bak awai acara, si acara tanyoe bèk tapreh-preh gob. Ngat bagah selesai, bagah nyaman. Ha, insya Allah. Maka semoga geutanyoe mendapati kemuliaan. Peugöt maulid adalah merayakan maulid Nabi. Berarti kita bergembira dengan kelahiran Nabi Muhammad. Tidak cukup dengan kegembiraan saja, tetapi dalam peugöt maulid banyak nilai yang bisa geutanyoe lakukan dari nilai-nilai kehadiran baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Meunyo na ureueng teumanyong, "Hai, nyan wakah ka peugöt maulud, na geuyue lam agama?" Agama teuh, dari. Balek tanyong ku bèk iem. Agama teuh. Hai lam agama Islam na geuyue peugöt maulud? Maulud teuh. Hai lagèe buah wakah nyang peugöt maulid Nabi na geuyue lam agama? Nyoe droe keupeue agama tanyong balek. Sabab ka dua goe keu agama, kah agama peue? Hai lôn sama dia ngon agama wakah. Berarti sama lah dua teh. Mai kamoe hana peubuet, ukeue nyoe ka peubuet. Bèk kaya tham kamoe. Kan lam Quran na geuyue. Quran teuh. Hai Quran, Quran, Quran kalamullah. Nyan teukeudi na bukon ma. Kan pat ayat, ayat peue peureulèe kah? Padum boh. Padum boh ayat peureulèe keu puas até keuh. Nabi na geupeubuet lagèe buet geutanyoe nyoe. Mensyukuri nikmat itu tergantung nikmat yang ada. Beda-beda teungku syukur nikmat nyoe. Tapi perintah Allah, "Wa in syakartum la azidzalakum." Perintah Allah, "Wasykuru wa la takfuru." Kita malam hari ini mensyukuri nikmat. Nikmat peue? Nikmat kita diberikan Nabi Muhammad dan kita mendapati Al-Quran. Peue makna, peue tujuan tapeugét maulid? Kita ingin mengamalkan Al-Quran. Sabab pakat amal Quran. Nyoe meuka malam nyoe, tanyoe taamai Quran. Malam-malam ka likot kan hana taamai. Di haba nyan. Ha, bèk gadoh tameusalah, bèk lé tameudawa, ka seb dawa nyang kana hana habéh. Udép lam donya nyoe siat sapo, bèk habéh umu ngon meudawa-meudawa ngon. Ha, cicok jak tang kana ilèe. Meunyoe tatanyong peue makna peugét maulid, malam nyoe geutanyoe ingin mengamalkan ayat Allah. Cukup trép ka geutanyoe berkhianat di ateueh bumoe Allah. Ara'aital ladzi yukadzibu biddin, pendusta kalian, kata Allah. Anta kadzib. Kamu itu mendustai agama Allah. Pendusta dalam agama. Bahkan Imam Al-Ghazali neupeugah, siapa saja yang mengakui dirinya itu mencintai Nabi Muhammad, tapi dia tak sayang terhadap anak yatim dan fakir miskin, anta kadzib. Kamu itu pendusta. Nyang teuh pendusta agama antara laén, ureueng tiek-tiek beuh aneuk yatim, malam nyoe hana lé tatiek-tiek beuh. Tacok aneuk meutuwah nyan tamé keunoe. Ayat Allah, kita sudah bosan dengan kedustaan. Nyoe kan ka tateubiet bak buet nyan. Karena na maulid. Malam baroe pat tacok santunan, di gampông tanyoe nyoe sithon padum goe na santunan. Na jaweueb ju hai, bèk payah kutanyong bak keuchik ri. Padum goe, Mak? Lam sithon padum goe? Kan meunyoe na neupeugah na nyang bèk neupeungeut meutamah desya. Peue umu jeuet donya malam baroe malam nyoe phon. Kon, eh? Kan seulama ikubah Jepang, eh? Kan lam sithon padum goe, meusa Temulun sigoe ndre. Uroe raya. Uroe raya nyan mandua uroe raya na. Uroe meumeugang na bagi-bagi péng kan itu. Nah. Óh lheueh nyan, han kujeuet tanyong kok. Sabe na. Oh, nan lah. Sabab jeuet that gampông dua. Na biya, am nyan na jih. Tapi santunan yatim ku han sép sithon, sithon lhèe goe, sithon peuet goe han sép. Awaknyan ka ipajoh pu sithon peuet goe. Awaknyan ka peuet goe sithon ipajoh pu. Nyang ipeureulèe lé aneuk yatim kon péng beuh. Sabab di lôn kalon-kalon até tapakat santunan yatim ureueng geungieng até geutanyoe pakat. Gadôh geupeugah-peugah hana kah desa, hana péng masyarakat. Ai, kon péng nyang ipeureulèe lé aneuk yatim beuh. Peue cit, dia itu membutuhkan pendamping kehidupan. Lôn udép ngon aneuk yatim khusus lawét nyoe 7 thôn. Berarti seulama lôn woe di Mudi, lôn udép deungon awak nyoe ka 7 thôn. Akhirnya, saya mulai paham, kon ka muphom that, mulai paham dengan kehidupan awak nyan. Lôn kalon aneuk-aneuk yatim nyang na inan dayah nyang trok dari bermacam kalangan, na aneuk mutui, na aneuk fakir miskin. Nyang udép hana tadong peugah pih, tiang hana lé harapan udép tadong. Dadong meuteupue droe dan na udép lam donya nyoe karena kehilangan orang tua. Meuseue lagèe contoh aneuk miet nyang mantong dalam lingkue mak that nyoe nyang dua boh. Adakah dia itu butuh uang? Tidak. Watèe tajok péng nyan hana keupeue péng. Keupeue péng nyan? Peue nyan bloe. Meunyoe aneuk yatim nyang ka rayeuk-rayeuk bacut nyan teutajok barangkapeue ngieng teukeudanyong. Peue nyoe di dalam. Kadang dia butuh, kadang tidak. Tetapi yang dia kehendaki yang ada dalam jiwa awaknyan, nang keujeuet bèk neupeugah-peugah bak lôn aneuk yatim brôk akai han kubeutôi. Nyang brôk akai ku kon awaknyan, tanyoe. Gara-gara tanyoe brôk akai sehingga akai tanyoe itreun keu awaknyan. Iji sigohlom na akai droe. Beutôi, nyoe. Lôn udép ngon awaknyan, hana brôk akai awaknyan. Bahkan mereka lebih jujur daripada yang lain. Aneuk-aneuk nyang ka hana lé mak, hana lé yah. Itanyoe tapeugah haba ngon awaknyan biasa hai deungoe, kon hai deungoe ku. Aneuk yatim rata-rata klo, bèk ilèe tapeugah aneuk yatim klo, meuitanyoe pih le klo ngon punyueng. Pulang di aneuk miet nyoe ku, si aneuk miet masalah that-that, ureueng bermasalah. Makanya dia bimbang sekarang. Nabi neukheun, "Ana wa kafilul yatim lahu wa li ghairihi, hakaza fil jannah." Siapa yang mau menanggung beban anak yatim, baik anak yatim keluarganya ataupun anak yatim yang lain, kalian bersamaku begini dalam syurga, neupeugah lé Rasulullah. Tapi na syarat beuh. Nyoe malam nyoe tanyoe tasanton aneuk yatim. Panitia dan mandum geutanyoe nyang ka rôh dalam buet nyoe, berarti na jatah tanyoe meusapat ngon Nabi lagèe nyoe, tapi na syarat. Peue syarat? Nyang peurtama maté beuseulamat iman. Nyang keudua, seulama udép bèk rôh tanyoe ureueng tinggai seumayang. Nyang keulhèe, seulama udép dalam dunia nyoe geutanyoe bèk tapeubuet buet nyang keuzaliman. Bèk meuilanya gob. Bèk meuganggu gob. Bèk na hak gob bak tanyoe. Meunyoe tanyoe tatem santon aneuk yatim sabe-sabe, tapi tanyoe hantom taseumayang meusaboh rakaat. Nabi ka lheueh geumeusumpah, "Wallah, man tarakatis sholati amidan faqad bari'a zimmah Muhammad yaumal qiyamah." Siapa saja yang berani meninggalkan salat lima waktu, maka aku tidak akan pernah bertemu dengan kalian. Faqad bari'a zimmah Muhammad yaumal qiyamah. Saya tidak mau bertanggung jawab terhadap hamba, manusia, umat lôn nyang ipeugah droe umat lôn, tapi jih han item seumayang, saya lepas tanggung jawab pada hari kiamat. Meunyoe Nabi hana meurumpok ngon geutanyoe, tanyoe hana jatah tamong syeuruga. Sebab stempel syurga itu ada di tangan Rasulullah dengan cara geubri syafaat. Ha, kartu masuk. Ha, ijazah Nabi untuk tamong syeuruga. Meunyoe tanyoe hana taseumayang, hana peuleumpong. Hana peuleumpong. Beurangkaban jeuet hayeue teuh. Adak beurangkadup le buet keubaikan. Meunyoe tanyoe na tinggai seumayang han tatem qadha, maka sudah cukup kamu itu berharap syurga. Meupakiban cara, takadha lah bacut-bacut, tataubat. Insya Allah. Ha. Nyoe tanyoe ka tabantu awak nyoe malam nyoe. Nyang dipeureulèe lé aneuk yatim teungku kon nyoe. Jai that aneuk yatim lam nanggroe nyoe, nyang ka na lam data lôn ku karab 70 ribèe. Pat gampông itu meubiya, sidroe-droe sapat. Teumasok malam nyoe, meutamah 17 droe teuk. Nyoe lôn treun inoe teuk lôn catat. Di Suak Puntong, Nagan, ada mereka 17 orang. Tiep malam lôn jumlah. Pakon droe nak jumlah-jumlah aneuk yatim meubiya? Tugaih. Tho lantik droe. Hana tho pi kulantik droe keudroe ko nyoe. Sabai tanyoe ureueng meuiman nyang tabaca Quran. Yas'alunaka 'anil yatama wal masakin. Uroe nyoe jeuet iem beuh, uroe nyoe jeuet hana peugah sapeue. Uroe nyoe jeuet tapeubuta-buta droe teuh. Pura-pura hana peureumeun. Pura-pura lé geutanyoe nyan kon tugaih geutanyoe. Tetapi meunyoe teukeudi tapeugah seuring tasanton aneuk yatim inoe gampông nyoe, lôn han kupatéh ka lheueh kumat jaroe ngon awak nyoe. Ada yang janggal, saya lihat di mata mereka ada yang janggal. Nyan peugah seuring, awaknyan ka lheueh jaweueb. Hana seuring that. Bahkan na aneuk yatim han jeuet jak. Ipike, tanyoe nyoe pancuri ulèe. Yoi. Tapi nyoe beuseuring, insya Allah Taala nyoe ilôn teungoh lôn mulai kiban cara awak nyoe beuseulamat. Lôn mohon doa bak ureueng droen. Pergerakan nyoe akan berjalan insya Allah. Meunyoe sama-sama tadukung. Dan han gèt nanggroe nyoe, meunyoe hana gèt awaknyan. Nyang keujeuet dalam undang-undang Indonesia, sampai diundang-undangkan oleh negara, yatim, fakir miskin ditanggung jawab. Itu tanggung jawab negara. Pakon? Karena kalau mereka tidak selamat, aneuk yatim fakir miskin hana selamat, negara akan hancur. Nyoe lagèe hancur lagèe nyoe. Karena tidak ada yang menyelamatkan mereka. Mereka itu titipan. Aneuk Rasulullah hamba Allah, geutitip bak lé. Fakir miskin nyan hamba Allah. Nabi ka lheueh neupeugah, aneuk yatim nyan aneuk lôn, ureueng gasien saudara lôn. Soe barangkasoe mantong nyang ilanya aneuk lôn, kapreh. Soe barangkasoe mantong nyang tiek-tiek bak saudara lôn, maka aku adalah bermusuhan dengan kalian. Nabi musoh keu geutanyoe nyang han tatem bela ureueng gasien. Nyang keujeuet lam Quran geukheun peue? "Wala yahudduna ala ta'amil miskin." Geutanyoe hanya berjuang untuk kehidupan pribadi. Ada fakir miskin yang hidup dalam kalangan masyarakat. Mereka itu direndahkan dalam kehidupan. Hana pertolongan. Uroe nyoe hana soe peureumeun. Lé ureueng nyoe geupeudaleh keu ureueng jih, lé ureueng jih geupeudaleh keu ureueng jih, ureueng laén lom geupeudaleh keu ureueng laén lom. Silahkan kalian saling menyalahkan. Tapi ingat, nanti di persidangan Allah, Allah ka lheueh geupeugah lam Quran, "Yas'alunaka 'anil yatama wal masakin." Hari ini kalian tidak mau bertanggung jawab, nanti pada hari kiamat bertanggung jawablah. Akan aku tanyakan padamu apa yang telah kamu lakukan terhadap anak yatim hamba-Ku dan apa yang telah engkau berikan kepada kaum fakir miskin daripada saudara-saudaramu. Meunyoe hana muphom jaweueb, lam nuraka wailun nyan. Han keujeuet Nabi neuklik, karena Jibril geupeugah, "Fawailul lilladzina amanu billah wa lam yuqda biqadaillah." Muhammad, neuraka wailun jatah awak meuiman. Nyang keuinan mumang Rasulullah. Watée neukheun lé Jibril, "Nuraka wailun jatah manusia beriman," Nabi pingsan. "Umat gata Muhammad jai that dalam neuraka." Meugeuklik Nabi. Lhée uroe lhée malam Nabi hana neuseungab. Karena brat bak geudeungoe nuraka nyan. Nabi nyang neuteupeue, nyang bahwa umat geuh nyan hana lam nuraka. Watée trok Jibril geujak peugah, Rasulullah hampa pikeran. Sampai pingsan. Trauma. Neutanyong lé Rasulullah watée dudoe ka sadar, "Apa kesalahan mereka sehingga mereka berada dalam neraka wailun?" Nabi ka lheueh geungieng pintoe-pintoe nuraka nyoe malam Isra dan Mi'raj, Rasulullah ka lheueh geukalon. Kiban anggeup nyang keujeuet Nabi yo geudat that. Geuklik Nabi uroe malam gara-gara sayang keu geutanyoe. Tanyoe mantong-mantong keu khém-khém keudroe. Geutanyoe mantong takhianat Nabi. Cinta Nabi begitu tulus, kita sakiti dengan menyakiti perasaannya Nabi Muhammad. Perbuatan geutanyoe menyakiti Rasulullah. Neujaweueb lé Jibril, "Salah awaknyan Muhammad. Awaknyan ipeugah droe beriman, nyoe lagée haba tanyoe. Amantu billah, tanyoe meuiman ngon Allah, meuiman ngon Nabi, meuiman ngon malaikat, meuiman ngon Quran, meuiman ngon uroe kiamat, tameuiman deungon keuputusan Allah, nyan bak babah sagai. Walam yuqda biqadaillah." Wahai Muhammad, mereka beriman, tetapi mereka sangat sering tidak menjalani perintah Allah. Iman pada lidah, pada lidahnya. Dia mengakui dirinya beriman, tapi sayang Muhammad, banyak perintah Allah mereka tidak melakukannya. Nyoe uroe kiamat teungoh nuraka wailun. Tanyoe lakoe tatiek-tiek beuh aneuëk hana tabi ileumé agama, sehingga aneuëk geutanyoe teraniaya agama Allah. Udeb awaknyan dalam pergaulan bebas. Peurumoh geutanyoe nyan hana terarah dalam agama. Tanggong jaweueb phon bak lakoe, "Qu anfusakum wa ahlikum nara." Wajéb sidroe ayah, wajéb kepala keluarga dan pembimbing dalam keluarga, yaitu ma, wajéb di ateueh ma dan yah membebaskan diri mereka daripada neraka dan bebaskan anakmu daripada neraka Allah. Nyoe perintah Allah. Tanyoe tameuiman ngon Quran. Ayat Quran na tabaca, tapeubuet tan. Uroe kiamat yah bék teukeujot beuh, mak bék teukeujot. Meunyoe droen geuhôi lam nuraka wailun. Lôn ka lheueh kupeugah, bék teungoh na peudaleh lôn. Kok jai saksi bunoe nyoe. Bék teungoh na, bék teungoh lé Allah Taala nak peugah, na geujak biar jeunieh ureuëng Allah Taala na geupeugah sapeue. Nyang keujeuet kurekam ngat tinggai. Teungoh uroe kiamat, api nyoe udeb lom. Makhluk Tuhan nyoe. Ideh teungoh tanonton li beli. Ilôn pi lagée nyan. Ata'murun nasa bil birri wa tansau anfusakum. Lôn santeun di, lôn keunong di, lôn na tajeutah droe lôn. Orang yang pandai berbicara tapi tak melakukan apa-apa, kamu juga neraka wailun. Kamu itu beriman kepada Allah, kenapa kamu meninggalkan perintah Quran? Aneuëk na ma na ayah, tapi lé aneuëk nyoe sabe-sabe peugét masalah ngon ma ngon yah. Tanyoe ka lheueh tajak u haji, tanyoe ka lheueh tajak umrah, tanyoe ka lheueh taibadat, uroe malam tanyoe na taibadat. Seudeukah na, dumpeue na. Tapi mak ngon yah tanyoe hana pernah bahagia geuh nyang geutanyoe. Tanyoe tiep uroe tapeususah mak teuh. Meunyoe ureuëng laén tabi keuseunangan, mak droe teuh tapeuruek ie mata. Uroe kiamat, aneuëk nyoe tamong nuraka. Adak le that keubaikan, han ék ditôb keusalahan bak peue até mak. Karena lam Quran geupeugah, "Wa qul lahuma qaulan karima, wa la taqul lahuma uffin." Berbicaralah yang baik dengan ayah bundamu, jaga lidahmu, jaga perasaannya. Jangan sampai mereka menderita karena ulahmu, wahai anak manusia. Tanyoe han tatem horeumat ma ngon yah. Iji balah jasa ma, balah jasa yah, engku kon jok rumoh. Kon jok keukayaan keu nyan. Tanyoe ka kaya, ka tapeugah nyoe, tapeugah jih. Ha, sigohlom taduek lam rumoh tanyoe, sigohlom mak tanyoe geuduek lam rumoh tanyoe, awai tanyoe taduek lam pruet geuh nyan beuh. Kon lam rumoh geukeubah tanyoe, lam darah geukeubah geutanyoe. Nyan ka jeuet hai tabalah jasa ureuëng chik. Udeb lam donya nyoe lé geutanyoe, tapeugah droe meuiman keu Allah, tapi wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa hana berlaku dalam udeb tanyoe. Kita mampu bisa tahan menonton kesusahan orang. Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa. Malam nyoe tapeugét maulid, tanyoe ingin membela yang namanya kebenaran. Saling tolong menolong dalam buet nyang gét. Bék saling tolong menolong dalam buet keujahatan. Maka jih, Malam nyoe lôn ajak ureuëng droeneuh mak. Bak neujok seudeukah bacut sapo. Keu soe biya, kon keu aneuëk yatim lôn. Aneuëk yatim lôn di dayah walaupun biaya rayeuk abéh. Bunoe na lôn duek-duek ngon Pak Saida, na lôn duek-duek bunoe teuh pajoh-pajoh khanuri duek-duek peugah siat, peugah-peugah cerita ngon keadaan lôn karena ka geutanyong lé Abi. Kiban keadaan awak nyoe di dayah Abi. Hana lôn tu'oh peugah lé. Ilôn hana reuncana lôn that pi lagée-lagée nyoe uroe nyoe. Lagée reuncana uroe nyoe hana. Teutapi 'oh watée dudoe meunan geujok lé Allah Taala ka keuh lôn teurimong. Lôn keuneuk bantah lôn jeuet. Padahal kesanggupan tidak ada. Biaya yang dibutuhkan untuk pribadi lôn sudah terlalu besar karena tanyoe kon ureuëng kaya. Lôn ureuëng gasien dan lôn juga aneuëk yatim. Yatim. Thon 2000 baroe jih meuninggai ayah. Geukeubah adik lhée droe. Sama-sama duek di dayah. Ayah lôn geuwasiet bak kamoe, watée nyan geuwasiet bak lôn nyang ka rayeuk, geuyue jak beuet sampoe jeuet peurunoe gob ubé jeuet. Bék kawoe di dayah meunyoe gohlom jeuet ka peurunoe gob. Ayah lôn kon ureuëng pesantren, ayah lôn peugawée. Peugawée sikula, beliau itu kepala sekolah. Tapi lôn, nyang teuingat droe lôn hana tamat SD. Geucok lôn lé yah lôn geujak mé u dayah, adik-adik lôn geuintat u dayah. Dudoe kujaweueb keu droe ku, nyoe lôn kupeugah keu yah droe ku beuh. Na kupeugah keu yah gob. Lôn kucok keusimpulan, yah lôn teulah geujak sikula. Peue nyang teulôi lôn na kupeugah keu yah droe. Lôn na peugah keu yah droe. Ayah lôn teulah geuh. Gobnyan geujak sikula. Meunyoe hana teulah geujak sikula, awak lôn geumé u dayah, geupeuseutôt gobnyan. Tapi awak lôn geukeubah lam dayah. Pakon? Ada sesuatu yang mungkin beliau tidak mendapatkan, sehingga geupaksa awak lôn untuk tinggai di pesantren. Mungkin 'oh watée ka tuha ka laén cerita. Masa depan nyan nunggu kematian, kon kehidupan. Masa depan yang sebenarnya kematian. Yang geukheun masa depan, apa yang ada di hadapan nyang geukheun masa depan. Yang na di depan tanyoe maté. Nyang ka jeuet yah lôn geupeugah, "Lôn han kutamong nuraka gara-gara awak kah beuh, tapi meunyoe kutamong nuraka gara-gara salah droe ku lôn kuteurimong. Tapi meunyoe gara-gara awak kah, meumasalah lôn teungoh uroe kiamat, lôn kuprotes uroe kiamat, karena na kuajok beuet. Lôn han kupeubuet awak kah." Ha, nyan amanah ayah lôn bak lôn. Sehingga ilôn adak ban beurangkaban peutheun droe watée nyan. Ka geutapeutheun. Uroe nyoe trok lah aneuk miet macam-macam di dayah. Ha, na nyang dari Nagan, na cit na padum droe, dari Aceh Selatan, na nyang ka rayeuk, na nyang ka glah-glah na. Uroe nyoe na jumlah awak nyoe bacut kureueng 500 droe. Lôn mak, peurumoh lôn, lôn yah, peurumoh lôn mak. Udeb ka keuh meunan ju kiban mungken, lôn berusaha memberi kebahagiaan kepada awaknyan. Geuthak kai lôn kon, saya sedang mencari keampunan Allah. Allah na meujanji melalui Nabi Muhammad, barangkasoe mantong nyang tem geusuek ulée aneuk yatim, Allah akan mengampuni dosa orang yang mau menyapu, mengusap kepala anak yatim dengan penuh kasih sayang. Lôn le that dosa lôn. Nyang keujeuet lam lauteun kutamong, meunyo na aneuk yatim lam lauteun ku lôn. Pakon, lôn han lôn seumayang sunat meuribée-ribée rakaat. Lôn han lôn peubuet ibadat uroe-uroe malam. Lôn malas, maka saya mencari satu dengan cara yang mudah, karena geupeugah Islam nyoe memang mudah. Ha, ubé jeuet lôn peubuet, lôn pakat ureuëng droe meunyo neutem, dah na lôn paksa-paksa that pih. Gena droe aju, malam sideh dayah. Nyoe malam nyoe lôn hue céléng kon keu lôn, keu aneuk yatim nyang na lam gampông. Ramé that aneuk yatim mantong nyang gohlom na rumoh. Nyang gohlom na teumpat tinggai, ramé that ureuëng gasien meunyoe di Aceh, bukan ribuan, ratusan ribu masyarakat Aceh. Mungken meunyoe tapeuriksa mandum hampir jutaan ureuëng Aceh nyang gohlom na teumpat tinggal. Bék na harab bak peumeurintah mandum. 5 thon bergerak dalam BMU. Yang mendirikan BMU ayah di Jeunieb, ayah Sop Jeunieb, ketua HUDA. Ayah yang mendirikan BMU, lheueh neupeudong lé ayah, lheueh neuuroh notaris mandum, neucok BMU nyan neujok keu lôn. Neupeuduek lôn sebagai pengurus harian, ketua BMU pusat. Putra pergerakan dalam BMU, meunyoe ngon anggota nyang na di lapangan, nyang kana beudah rumah. Tapi meunyoe untuk pribadi lôn, karena neupeugah lé ayah, lôn tanyong, putra misi BMU nyoe ayah. Misi BMU dari umat menuju untuk umat. Landasan BMU, wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa. Pedoman kita dalam BMU, saling tolong-menolong dalam kebajikan. Selamatkan mereka yang tidak bisa menyelamatkan dirinya sendiri. Yang kedua, moto dalam BMU ada ayat Al-Quran, ada sandaran. Kami berpegang pada aturannya. La khaira fi katsirin min najwahum illa man amara bisadaqah. Tidak ada keindahan, tidak ada kebaikan daripada perkumpulan yang di situ ada pembicaraan. Kalau seandainya dalam perkumpulan mana-mana, di sana tidak ada orang yang mengajak orang yang telah berkumpul untuk bersedekah. Malam nyoe lôn kupakat mita seudeukah bak droeneuh kon kuwilayah droeneuh. Nak meukon karena na ayat nyang tabaca saat nyoe, hana bangai kubang. Kuyak hue céléng ikeue ureuëng droeneuh. Lôn yak lakée péng bak droeneuh malam nyoe, tapi karena peurintah Allah keuh. Karena peurintah Nabi keuh. Makanya beuhe lôn, lôn mat miet lôn peugah ata nyoe. Dan péng nyoe kon keu lôn, lôn ulang sigoe teuk. Kon keu aneuk yatim lôn. Saya membutuhkan biaya dalam sehari 7 juta lebih. 470 droe. Leubeh na kureueng that. Hari-hari di dayah, lôn kalon meunyoe dub nan abéh péng, berarti awak dapur umum yatim kon yatim mubeut rayeuk, 400 droe. Lôn kalon jajan. Ha, lôn tanda ngon abéh jajan. Lôn jok jajan awak nyoe sidroe 10 ribée. 400 hui. 4 juta nyan péng jajan. Berarti kon lôn nyang paling kaya nyang kawan nyoe. Sombong that keu droe Nabi ya. Hai droe 400 ribée abéh hai Nabi kan yatim. Ramé-ramé dub noe ramé hai neujok. Berarti nyan droe ka ria biar neupeugah-peugah bak gob. Bah ria keudeh, guna ria droe na. Nyang hana lé phala neubaki biar. Hana ikhlas nilai ka neupeugah-peugah bak kamoe. Si hana ikhlas kok. Mami hana ikhlas keu pun sini peubuet. Karena geuyue peubuet hana ikhlas bèk. Namphong na dakwah, nyoe ka meurin susah na gosah. Aqimis shalah, perintah lam Quran. Aqimis shalah. Dirikan salat. Jangan tunggu ikhlas. Taseumbahyang hana khusyuk, geubri pahala lé Allah saboh. Karena geutanyoe ka tapeujak perintah Allah. Meunyoe khusyuk, nyan baru balasan dengan syurga yang indah. Kheun lam Quran, "Qad aflahal mu'minun alladzina hum fi salatihim khasyi'un." Nyoe baru laén lom. Tapi, untuk peuna seumayang tiep watée, nyan peurintah Allah. Adak tanyoe meukarat, seumayang han geubi tinggai. Meunyoe bi tatinggai karena meukarat, geutanyoe ka tapeulikot peurintah Allah. Lakukanlah salat walaupun terpaksa. Lebih baik kita memaksakan diri untuk salat daripada kita duduk dalam keadaan santai, tetapi sembahyang geutanyoe terlewatkan begitu saja. Nyan ka tapeulewat ata Allah Taala ayue. Ha, jadi meuseudeukah geupeugah beu ikhlas. Ikhlas nyan nunggu treb ji ikhlas. Iji baru trok ikhlas tika gadang kriet. Meunyoe mantong kriet pai duek ikhlas, hana jeumot bak ureuëng bohong. Lôn ureuëng bohong teungoh lôn paksa droe beujeumot. Neupike mangat droeneuh jak dari Jeunieb keunoe Nagan nyoe. Meunyoe kuundang droeneuh meuneujak, ha? Kubi kong-kong mantong sakét neupeugah. Memang neumeucam tu hana watée keuh. Mai lôn ka tiep malam kunyak peugah akai kukon. Teungoh kupeujeumot-jeumot droe, jeumot hana. Wa takasulana, bermalas-malasan itu salah. Maka lôn paksa droe, beu-ék lôn jak, lôn lawan nafsu lôn. Nyan nafsu lôn hai bijak teungoh hék sabab. Yue éh. Hai ka jari pun man. Ha, ipeugah lé até laén tajak hai sayang teuh. Aduh, tasayang-sayang keu ureuëng nyan, tanyoe ilanya aju-aju. Keu sakét geutanyoe pun agak éh ureuëng nyan rumoh sakét. Hai nyoe keu sakét ureuëng sakét droe boi. Ha, nyang peusakét tanyoe ramé-ramé ureuëng. Hai ka sakét droe takiban tapeugah. Nyan ata nyan sabe na keu peurasaan nyan. Jadi ilôn lôn pakat ureuëng droeneuh nyoe kon keu lôn. Kon keu dayah lôn, kon keu aneuk yatim lôn. Meunyoe daerah nyoe biya hana goe neupeugah rumoh BMU, hana pengurus. Meunyoe awak Suak Puntong, ketua pemuda Suak Puntong ataupun ureuëng Suak Puntong mau bekerja membela umat Nabi Muhammad, siat treuk lé acara nyoe taduek meulimong minét. Lôn jok mandat nyan watée geulewat ayah di Jeunieb meunteuk, karena neupeugah lé abi na neupiôh-piôh inoe meureumpok. Meureumpok ngon ayah ngon arahkan. Tapi bék neulakée SK ngon. Meulôn hana SK. SK tanyoe maséng-maséng. Nan geutanyoe ka lheueh geutuléh buku meulimong. Inan teuh. Masalah pertanggungjawaban nyan beujeulaih. Bak BMU pergerakan jelas. Ubena seudeukah beuna dalam laporan. Na ureuëng geumeuseudeukah bak MU, han geubi tuléh nan, paleng kureueng beumupat alamat, beugeubi tuléh mantong hamba Allah. Meunyoe na ureuëng geupeugah, "Bèk tuléh nan lôn," hana kamoe teurimong seudeukah bak MU yang tidak bisa ditulis namanya, walaupun hamba Allah. Karena na pertanggungjawaban. Dunia akhirat payah tanggung jawab. Maka dalam BMU baru na rumoh Teungku 108 boh nyang ka tapeugöt dalam masa 5 thôn. Pane péng na biaya neupeugöt rumoh nyan? Ubena raya rumoh, rumoh tipe 36. Péng nyoe keu lagèe nyoe lôn peusapah. Meurumpok bak ureuëng droen, neujok lé ureuëng droen malam nyoe. Padub teuma kamoe jok biaya? Hai, meunyoe tem jok 10 ribèe sapo ka jeuet. Bèk 2 ribèe. Ka dua goe, ka dum ka tabaca ayat, peue batat lagèe thon. Nyang malam nyoe peugah peugöt mulod Teungku. Peugöt mulod teuntèe Nabi Muhammad, Nabi Muhammad hana geukeubah sapeue geutanyoe. Nabi geukeubah ileumèe. Tapi tanyoe mantong tasayang-sayang ka tanyoe. Singoh beungoh ka meuninggai teuh. Hai 10 ribèe ka jeuet, 10 ribèe sapo. 10 ribèe sapo neubi, insya Allah jai that péng malam nyoe meuribèe droe ureuëng. Ha, na péng kadang malam nyoe meu-10 juta, deuh rumoh meusaboh jumèh. Ha, leubèh-leubèh na Pak Sekda, Pak Sekda bisa geujok ATM siot. Lheueh peugah meunoe lôn. Ha, nomor-nomor pin geubi that. Di Nagan nyoe ka lheueh na pengurus seubeutôi jih. Nyang menerima BMU di Nagan, Bapak Bupati, Pak Sekda. Watèe bak dayah Abi Fihrin 3 tahun yang lalu. Lôn meumandat dari Jeunieb, yang menerima langsung bendera BMU di Nagan adalah Bapak Bupati yang barusan habis masa jabatannya. Man hana pergerakan agoe biaya, ka hana mungkin lôn kujak kontrol rumoh BMU Bapak Bupati nyang beureuta kai lôn. Ka lheueh na anggota, tetapi hana berjalan. Akhirnya kamoe hana siap membantu, sabab hana soe kontrol utôh. Tapeugöt rumoh suwak buntông. Utôh teungoh geukeureuja, abéh labang, geutelepon lôn. Abiya labang ka abéh. Dari Jeunieb kuintat labang teuh lôn. Trok keunoe ka teungoh utôh. Han deuh rumoh. Peureulèe pengurus kan lôn yue minta péng. Bertanggung jawab di lapangan. Keuneuk jingeu gamba rumoh di kana. Meunyoe na rumoh nyan yatim nyan suwak buntông, insya Allah Taala singoh. Kon singoh. Malam singoh. Tapi malam cit. Nyoe lagèe maan teuh teubiet inoe sabab u Blang Pidie. Acara di Blang Pidie malam singoh. Ha, meunyoe teukeudi lôn woe, ka keu lôn woe laju, meunyoe na rumoh cocok, aneuk yatim di dalam ataupun ureuëng gasien nyang teurimong badan, ha, ramé geutinggai lam rumoh, gobnyan na rumoh hana layak tinggai. Insya Allah Taala tajicuba musyawarah. Meunyoe Meulaboh ka na, ka dua boh. Di Calang, dua boh. Nyang saboh ka lheueh manggalom tajok kunci. Alamat na, treuk meunyoe nenek ngieng, jeuet lôn peuleumah. Di Labuhan Haji, Labuhan Haji Barat, dua boh. Rumoh mualaf. Mualaf dari Medan, geujak keunoe u Aceh, tinggai di Aceh Selatan, nyan sigoe ngon bloe tanoh. Tanoh-tanoh tabloe. Sabab aneuk yatim nyang ladôm hana tanoh, nyan tanoh-tanoh bloe. Pane péng, nyoe lagèe nyoe mita. Hai 10 ribèe kulakèe péng kan, hana weueh teukeudi meunyoe kujak u rumoh malam nyoe kujak meusu rumoh droe neubi ka, péng 10 ribèe kunak woe Jeunieb neubi ka. Ha, manyong ka trok kujak sama rumoh saja hana trok. Dan teukeudi meunyoe kujak mandum ka kureueng woe. 10 ribèe sapo. Bunoe lôn deungoe neupeugah lé Bapak Sekda, jumlah orang Aceh, Nagan Raya, jumlah masyarakat Nagan Raya dalam data yang sudah dewasa 100.000 lebih. Tanyoe tacok mantong bak 100 ribèe. Nan teupeue nyang neupeugah. Lam Quran Allah Taala neupeugah, "Illa man amara bisadaqah." Perkumpulan nyang gèt, lam kawan nyan na ureuëng pakat meuseudeukah. Malam nyoe lôn nyang pakat, droe nyang jok. Pahala kiban Abiya, insya Allah padub. Keu droeneuh geubi pahala, keu lôn geubi pahala. Soe le dua teuh, meunyoe keu droeneuh geubi le, keu lôn le cit. Ôm nyang meunan Abiya ka keuhèk that kamoe. Péng-péng kamoe habéh droen peugah tok. Meunyoe bèk meunan, ék droen keunoe kujok ilôn. Barangkawan jih bèk dawa. Ha. Au ma'rufin, pakat peugöt nyang gèt. Au islahin bainan nas, mengajak orang untuk berdamai, bèk gadoh tameudawa. Nyan nyang gèt neupeugah lé Allah. Wa may yaf'al dzalika ibtigha'a mardatillah, ureuëng tem peubuet nyan karena geuharab ridha Allah, fasaufa nu'tihi ajran 'azima. Uroe kiamat geubri syeuruga. Andai kata, nyang keunoe ngieng, nyoe na Pak Sekda, ampat treuk Pak Sekda, jeuet neulapor bak Ibu PJ. Nyoe program-program mata geupeugah bunoe. Nyoe alhamdulillah, paih ureuëng deungoe. Langsong ngon ureuëng kabupaten. Terima kasih kepada mandum hadirin muslimin wal hadirat, muslimin wal muslimat, seluruh para donatur, para jajaran yang telah hadir, yang hana mungkin lôn sebutkan nama satu persatu. Meunyoe penghormatan, kan hana lôn hormat. Nyang hana geujok-jok penghormatan, goh hana kutusoe kheun. Kok salah. Jadi ka lheueh na penghormatan bak teungku protokol bunoe, ka lheueh na peugah penghormatan lé Bapak Geuchik, nyan nyang leungkap, ilôn lôn seutôt Pak Geuchik. Bèk neupiké hanya hana kujok-jok kata penghormatan kon. Lôn jok keu ureuëng nyoe takot tinggai ureuëng jih, sabab hana meutuléh. Na meudeh geupeuduek keureutah nyoe. Bèk salah lôn, tapi hana peue-peue. Tanyoe malam nyoe tajak keunoe kon nyan tamita. Maka lôn berterima kasih di atas kehadiran. Nyang lôn neuk peugah, lôn sambong program Ibu PJ. Nyang ka lheueh neubaca neupeugah bunoe lé Bapak Sekda, Ibu PJ telah mensurati masyarakat Nagan Raya untuk sama-sama melihat bagaimana cara berjuang menyelamatkan khususnya aneuk-aneuk Nagan Raya, baik inong dan agam, dalam penyelamatan akidah, syariat dan lain sebagainya. Program kon pemerintah ka geuarahkan, nyang barô salah pemerintah di saat hana arahan. Dan bèk tapulang mandum keu pemerintah, tidak sanggup melakukan. Han sanggup. Rayeuk that tanggong jaweueb. Man kiban cara, lam Quran, "Wa ta'awanu 'alal birri wa taqwa." Kita orang beriman, perintah Allah sama-sama. Cara na bak Nabi Muhammad, "Wa'tasimu bihablillahi jami'a." Nyang ka lheueh neupeugah lé Allah lom, "Innal ladzina kafaru yunfiqu amwalahum yusadduna an sabilillah." Nyang bèk roh tapreh bantuan bak kafé. Allah ka lheueh geubuka rahasia, sesungguhnya orang kafir, dia rela memberikan hartanya kepada siapa saja yang membutuhkan. Yang dia pilih negara Islam yang miskin. Mereka akan membuka donasinya. Mereka akan menyumbang dengan nama sosial. Nyan nanggroe-nanggroe kafé nyang kaya-kaya, nyan kan nang péng droe mandum. Péng ramé-ramé ata ipeusapat. Ijok keu nanggroe nyoe BO, ijok keu nanggroe jéh BO. Adakah mereka sayang terhadap Islam? Tidak. Nyang neupeugah lé Allah, "Yasudduna an sabilillah." Orang itu kafir ibantu ureuëng Islam, kafé ibantu nanggroe laén nyang kon nanggroe droe. Tujuan mereka ingin menggagalkan agama Allah. Nyoe meunan, nyoe. Kiban taneuk peugah kon Allah Taala ka geupeugah nyoe. Meunyoe reubi tabantah murtad. Tapi han nyaman tadeungoe tanyoe beuh. Nyoe ilôn ayat ka padum boh kubaca bak droeneuh. Lôn peudeungoe ayat Quran bak droeneuh. Idroen yo-yo galak nibak neupeucaya. Ataupun nyoe-nyoe kon bak punyueng. Hai, untuk teumé Quran nyoe beunyoe Quran, susah beuh. Nyoe lôn peugah lagée na, kon gata. Payah lôn peugah lagée nyoe supaya ngat na peurhatian teuh. Allah ka lheueh geupeugah, "Tanzilul kitab la raiba fi, hudal lil muttaqin." Al-Quran penunjuk kehidupan. Al-Quran kompas kehidupan. Siapa yang mau berjalan di atas kebenaran kompas, maka kamu akan sampai kepada pulau syurga. Nyan singkat cerita. Soe nyang ék patéh Quran, nyang peugah Quran nyoe biet-biet thok, hudal lil muttaqin. Al-Quran berita yang benar. Siapa yang percaya? Tidak semua manusia percaya dengan Al-Quran. Hudal lil muttaqin. Al-Quran menjadi petunjuk. Siapa yang ditunjuki, yang bisa ditunjuki oleh Al-Quran? Muttaqin, ureuëng takwa keu Allah. Manusia nyang hana takwa, nyan hana peubaca ayat Quran bagi nyang hana geupeudeh. Ayat tabaca, hadis tabaca, geubli ngon mata watée. Salah-salah dikeudeunak teuh. Ka baca-baca Quran keunoe, ka duek ka peugah that-that keunoe. Hana seunang geuh. Kon mandum ureuëng geuteurimong Quran nyoe sebagai peutunjok. Banyak manusia tak menerima Al-Quran. Kenapa? Karena yang bisa mendapati kebenaran Al-Quran hanya orang-orang yang takwa. Makanya Syekh Abdul Wahab Asy-Sya'rawi gobnyan neupeugah, sangat berbahaya kalau seandainya takwa itu hilang. Hilang nyawa dalam kehidupan itu bukan masalah besar. Maté, gadôh nyawa, lôb dalam alam barzakh, nyan kon masalah rayeuk. Walaupun tanyoe ka pinah alamat, walaupun tanyoe ka pinah tempat, kematian bukan masalah besar. Yang besar adalah mati hatimu tak lagi takut kepada Allah. Nyan nyang ceulaka. Ureuëng hana takwa, nyan hana kepercayaan bak Allah. Selama manusia dalam takwa, masalah geuselesaikan di Allah. Masalah lam donya gara-gara tapeugét masalah. Meunyoe hana masalah, hana masalah. Pakon na bala lam donya? Karena dosa. Soe peugah? Saidina Ali. "Ma nuzilal bala illa bi zambin, wala rufi'al bala illa bi taubatin." Gara-gara dosa luar biasa, makanya bala hana gadôh-gadôh. Cara peugadôh bala ngon tataubat. Kiban cara taubat? Terjadi dosa gara-gara sengaja. Terjadi sengaja karena hana tapeucaya keu Allah, jiôh ngon agama. Meunyoe aneuk taubat, uroe nyoe putôh droe ngon agama. Kiban cara putôh droe ngon agama? Bil ilmi hayatul Islam. Putôh ngon ileumèe, ka taputôh droe ngon agama. Lôn jaweueb program nyang geujok tugas lé Ibu PJ. Kiban cara? Nyoe malam nyoe lôn pakat peugah contoh sagai nyoe. Lôn dalam pikeran lôn nyoe nyang keujeuet lôn jak-jak hana lôn deng-deng uroe-uroe malam, nyoe teutap lôn peugah. Putra nyang na lam program droe Nabiya, sehingga hana neupiôh-piôh. Saya sedang bermimpi yang bahwa mimpi ini saya yakin pasti akan sampai pada tujuan kalau seandainya Allah mengizinkan. Lumpoe nyoe dalam dunia, karena memang dasar dunia itu impian. Mimpi nyan teungku cita-cita makna jih. Nyoe acara tanyoe malam nyoe, nyoe karena na lumpoe. Alhamdulillah malam nyoe ka trok keunyataan. Hidup ini dimulai daripada mimpi, tanpa mimpi tak ada kehidupan. Mandum na lumpoe, walaupun lumpoe nyoe teungoh jaga keudroe teuh. Teungoh-teungoh jaga, kalon teungeut that. Ilôn pih teungoh lôn lumpoe. Lôn peuleumah cara malam nyoe bak ureuëng droe. Nyoe cuman disuak puntông malam nyoe tapeusapat. Meunyoe andai kata Ibu PJ rencana geuneuk bantu, geuneuk arahkan yang bahwa masyarakat Nagan Raya umumnya seluruhnya, karena kita muslim semuanya, Islam beriman semuanya, gobnyan geubri arahan nyan karena ya si keudasya, karena gobnyan pih Islam. Geuteupeue tanggong jaweueb ngon Allah meunyoe sidroe geupiyah hase. Geupakat, geusurati keuchik-keuchik bandum, geuyue jaga aneuk masyarakat, geuyue jaga rakyat. Semoga mereka itu bisa selamat. Karena geutanyoe le that tangieng keujanggalan kan, cukup le ka le. Lôn hai kuatur lheueh nyan saboh-saboh. Tapi tanyoe taakui generasi tanyoe ureuëng. Soe tukang peureuloh nyan? Orang miskin. Miskin itu banyak. Ada yang miskin ilmu. Ini kemiskinan nomor satu. Ada yang miskin daripada harta, akhirnya dia juga tak bisa mendapatkan ilmu karena tak ada biaya. Miskin karena tiada orang tua. Lagée aneuk-aneuk yatim nyang karé, aneuk yatim nyang kana lam donya nyoe. Awaknyan ineuk abeuet, ineuk jak sikula, tapi hana péng yah. Hana péng karena yah ka meuninggai. Aneuk mutui. Aneuk mutui pih lagée nyan, aneuk ureuëng gasien pih lagée nyan. Meunyoe taneuk peuseulamat nanggroe nyoe, ilôn cocok. Pakat boh nan Aceh nanggroe syariat Islam cocok. Tapi hana cocok karena hana soe keureuja. Adak hana tapeugah Aceh syariat Islam, memang syariat ka jameun kana. Taakui ngon han, tanyoe nyoe meusyariat. Karena kita hidup di atas aturan Allah. Apa itu syariat? Aturan. Syariat nyan ikatan. Arahan yang mengikat, itu namanya syariat. Tapeubuet nyang gét na pahala, tapeubuet nyang brok geubri desya, nyan mengikat. I donya geupeubahagia, uroe kiamat tamong syeuruga, nyan mengikat. Peubuet desya lam donya geupeususah. "Man a'rada an dzikri fa inna lahu ma'isyatan dhanka." Beurangkasoe mantong nyang peubuet desya lam donya, nyang hantueng Allah, siapa yang lari daripada aturan Allah, hidupmu selalu dalam susah. Nyan mengikat. Memang susah tanyoe. Begitu tapeubuet salah langsung gundah. Uroe kiamat geubalah ngon neuraka. Nyan aturan nyang geukheun syariat. Basyira wa nadhira. Amar ma'ruf nahi mungkar. Ka, oh bak thot. Kiban cara tapeusyariat ureueng. Cara peusyariat ureueng peubeuet gulai hana cara. Hana mungken ureueng jipeubuet Islam nyang hana jak beuet. Ilôn sigoe treun lôn ulang mak, hana lôn tham droeneuh jak jok sikula aneuk neuh. Sikula nyan peureulèe. Meunyo hana sikula nyoe pih hana jeuet tapeubuet sapeue. Sabab udép lam donya nyoe, donya nyoe peureulèe cit. Tetapi han göt-göt dalam donya. Dunia itu tidak akan pernah baik kalau Islam itu rusak. Göt Islam, göt agama. Göt agama, göt donya teuh. Hasil bumi di Aceh hana lé peugah. Tapi han meureumpok peue sabab? Na iman, hana takwa. Walau anna ahlal qura amanu wattaqau. Tanyoe lé meuiman geuyue peubuet-buet. Iman itu keyakinan, takwa itu perbuatan. Dari lubuk hati yang dalam, nyan takwa. Allah Taala akan geupeumudah urusan tanyoe dalam dunia. Mudah, watèe mudah raseuki. Sabab watèe mudah raseuki nyan mudah bak takeureuja. Péng peureulèe, meunyo hana péng hana ngon tajak haji. Tapi jangan halalkan segala cara nyang geutham. Ilôn nyang na lam lumpoe lôn nyang peurtama, nyoe lawét nyoe teungoh lôn beujuang. Hawa lôn that-that. Seuluruh Aceh, aneuk ureueng gasien, aneuk yatim, usia beulajar, artinya nyang kon ureueng ka tamat SMA, 'an umu SMA u miyueb, aneuk yatim, aneuk ureueng gasien beurangkasoe, ada aneuk geutanyoe nyang na ma na ayah nyang mampu. Saya sangat kepingin melihat Aceh dengan bentuk yang ada dalam sejarah. Tetapi nyoe han mungkin terjadi meunyo tanyoe han tatem peugöt perubahan. Nyoe malam nyoe tapeugöt Maulid Nabi, tanyoe taneuk bangkit lagi nyang ka lheueh geupeurunoe tanyoe lé Rasulullah, nyang ka lheueh neupeurunoe geutanyoe lé Allah Taala melalui dengan dakwah Baginda Nabi Muhammad. 100 ribèe droe masyarakat nyang na, nyoe lôn kheun 100 ribèe. Sabab angka bicah jih bunoe hana lôn tuduh. Tacok ju bak 100 ribèe. 100 ribèe masyarakat na göt. Meunyo na ureueng kumpulkan seudeukah tiep desa mandum jok 10 ribèe sapo, bèk leueng. Sibuleuen 10 ribèe. Kan na péng tanyoe sibuleuen 10 ribèe, adak barangkaban gasien 10 ribèe péng ka tateumé. 10 ribèe sapo mantong. Seuluruh na göt. Nyoe malam nyoe lôn peugah Pak Sekda, Pak, neusampaikan bak ibu. Meunyo ibu bupati nyang bi arahan, jeuet geupeugah bak keuchik. Keuchik nyang hana patéh, cabot stempel. Ya. Keupeue program nyoe péng 10 ribèe? 10 ribèe sapo tameuseudeukah lam sibuleuen deungon jumlah ureueng 100 ribèe droe, itu biet péng teungku saboh miliar. Sibuleuen na péng di Nagan, péng infak saboh miliar. Neupiké dit. Ho tamé péng saboh miliar nyan. Buleuen peurtama meureumpok saboh miliar. Cok péng nyan, nyan péng amanah rakyat. Hanjeuet peuhabéh meunuribèe. Keureuja bak agama. Meunyo sepakat ka seuleusai, Nagan ilèe seuleusai. Putra nyang seuleusai. Hana lé makhluk geuntayangan di ateueh rhueng donya nyoe. Hana lé burông teubiet caca uroe. Al-jahlu mautun qabla mautihi. Orang bodoh dianggap jenazah walaupun dia masih bernyawa. Burông udép. Cekak ureueng hana jak preh malam jih, caca uroe cekak. That tadeungoe lam beurita, na aneuk manyak bak sagoe jih ka itak mai. Na aneuk miet lipai gampông jih ka iéh ngon adoe. Na aneuk miet lipai bak sagoe jih ka ipeumumé matuan ni. Pakon nyoe teujadi? Karena hana syariat. Karena kebodohan. Ureueng geupike ngon kana péng ka mapan nyan. Ngon kana fasilitas kehidupan ka mapan, han. Akhlak tidak bisa dijamin dengan kekuatan uang. Ka 1 miliar pertama, ataupun bèk tapeucok, bèk tacok tanyoe saboh miliar nyan jilèe. Sithon mantong tapeusapat 10 ribèe sapo. Ibu PJ 2 thon luwah. 2 thon geukeureuja lé ibu PJ. Nyoe teungoh kupeuna watée sang. Meuhana watée kupeuna watée palai. Pak Saidan teupeugah ba dua sehat, neupeureumpok lôn sang ngon ibu PJ. Ha, bah lôn kupeugah keudroe. Ata nyoe lôn sampaikan secara lisan. Lôn neuk tuka-tuka peundapat. Tamulai Nagan ju ilée. Aléh pi Nagan ka na pesantren kan? Pesantren nyang jalan masjid, nyang muk, nyang samping masjid, Masjid Giok ah. Nyoe Masjid Giok, nyan keunan, na dayah, dayah kabupaten. Nyang inan na sikula-sikula. Ka lheueh lôn jak lok saweue thon nyang ka u likot. Lôn nyang meuduek-duek ngon yatim piatu inan bak dayah nyan. Sithon tapeusapat na péng syara meutuwah 12 miliar. Sithon, sithon 1 miliar sabat. Ngon angka ureuëng 100 ribée droe. 10 ribée takali 100 ribée, na péng 1 miliar. Sithon 12 miliar. Ho tamé péng nyan? Meunyoe hana pakat ngon dayah, takat ngon dayah nyang kana, maka peugöt dayah laén. Ci bloe tanoh inoe Nagan nyoe barangkapat. Peue keu suwak untông ataupun tabloe keudeh wateuh jalan butông, ataupun takalon barangkapat. Beuna tanoh padum pakat. Lheueh tabloe tanoh, ataupun sigohlom tabloe tanoh, taci data ilée aneuëk yatim ngon aneuëk fakir miskin nyang na i Nagan Raya. Padum ploh ribée droe. Ya inong padum droe, ya agam padum droe. Tabloe tanoh, beuseb awak nyoe tinggai. Ngon péng tapeusapat nyoe, Meuseu, untuk na awak nyoe takheun mandum. Ha, sabab nyoe hana dinas nyang geumé data nyoe. Hai Pak Saidah habéh tinggai keu mandum. Meunyoe jumlah aneuëk fakir miskin dan aneuëk yatim di Nagan Raya takheun jule 20 ribée droe meuteuk. Oh, bék 20, 30 ribée droe. Na 30 ribée aneuëk yatim Nagan Raya mandum. Mana kira-kira na? Nyoe teungoh kukali-kali nyang bagah-bagah ju. Na boh na? Na takheun. 30 ribée, padum hektar peureulée tanoh? 20 hektar insya Allah selesai. Na tanoh 20 hektar tabloe ngon péng nyoe. Bék tajak bloe tanoh i kota, i Simpang Jram, 7 meter teumé. Nyan sijuta teumé. Tabloe tanoh nyang jiôh bacut ngon gampông. Péng nyan tapeukelola ramé-ramé. Artinya bék gadoh-gadoh. Amanah rakyat na. Amanah umat Nabi Muhammad. Padub yum tanoh. Meunyoe thon phon peureulée péng kadang 5 miliar untuk jeuet tabloe tanoh. Péng nyoe terus berlanjut. Sibuleuen 10 ribée sabe tapeusapat. Ipeusapat lé ketua pemuda jeuet di ateueh arahan keuchik barangkasoe jeuet. Seurentak tapeusapat. Tanyoe akan tapeugét bangunan dua boh. Saboh bangunan putra, saboh bangunan putri. Dayah. Nyoe bak dayah nyoe tanyoe kontrak ngon aneuëk yatim. Awaknyan beuet sampai rayeuk. Dari tamat SD tajak cok. Aneuëk yatim SD lam gampông, tabiaya ngon péng nyoe sampai jeuet di Quran. Bacut-bacut teupeu piôh, abék piôh-piôh. SMP, SMA, awak nyoe tinggai lam dayah inong agam. Aneuëk ureuëng gasien nyang beutôi-beutôi gasien cok mé keunoe. Meunyoe aneuëk yatim hana tapeugah lé. Inong tinggai blah inong, agam blah agam. Tamat SMA hana peuteubiet. Jih teutap kuliah. I kuliah putra galak droe. Jurusan peue neujak, dosen tanyoe mita. Kerja sama ngon pemerintah jeuet. Artinya pemerintah langsung geuminet jeuet ataupun dikelola lé rakyat jeuet. Pemerintah nyoe gobnyan geukalon jarak jauh pih jeuet. Geudukung pat nyang mungken. Karena biaya dalam pemerintah uroe nyoe terbatas, teungoh kolab. Karena tanyoe hana takuang, ka jeuet meuilaya udeb lam donya nyoe. Ha, le salah teungoh beutôi. Tapi meunyoe pakai peugöt nyoe ukeue göt, insya Allah. Ha, ka. Thon ukeue meureumpok péng 12 miliar lom. Peugöt masjid teungku dua boh. Saboh inong, saboh agam. Lheueh tapeusapat saboh inong saboh agam, cok awak nyoe mandum, puwoe keunoe dayah. Bak soe tajak cok? Bék tajak cok lé geutanyoe dawa. Polres treun. Polres, Dandim, Polsek treun rata desa. Ubena aneuëk yatim, aneuëk ureuëng gasien data, lheueh data tanyong, kah kajak beuet bukai lam penjara. Dua boh pilihan. Nyang bék meuwét-wét. Meunyoe wét-wét Nagan hana teumpat kah barangkaho jeuet keu lapor. Nyoe peuraturan Nagan. Jalan. Ibeuet awak nyoe 10 thon. Ka tamat kuliah hai. Nyang inong ka rayeuk, nyang agam ka rayeuk. Ho teumé, hana peuteubiet u luwa. Langsong peunikah hana komplek. Nyan ka tapeuseulamat saboh generasi. Peudong ju aneuk inong saboh banja, peudong aneuk agam saboh banja, ci tanda aju ngat tapaket-paket. Nikah masal tanpa mahar. Pakon, kon jeulamé peureulée. Peue jak lakée jeulamé lé aneuk inong yatim? Bak soe lakée, bak aneuk yatim. Lakée bak geutanyoe lah, tanyoe yah hai. Jeulamé nyan meunyo tajok icok, meunyo takeudi hana ka hana. Ka rayeuk awaknyan tapuwoe, meunyo BMU nyoe mantong beujalan, rumoh nyan tapeugét bacut-bacut, artinya tanyoe ka lheueh tapeuseulamat saboh generasi, han sép beuet lhée buleuen. Lôn lawét nyoe kudroe bak aneuk miet nyang memang kon lagée nyoe peuraturan, kon lagée cara dayah tapeugét nyoe. Aneuk miet Rohul Mudi meunyo iteubiet hana idin, ka lheueh kuseutôt dua lhée uroe hana kutuho, bak Facebook kupeugét pengumuman, kutipék foto bak Facebook. Kuyue drop bak polsek nyang na dalam wilayah Imusom jih. Nyoe na dua boh, pat di Idi Timu. Di Idi Timu na idrop aneuk miet dua boh, mandua mantong lam sel. Pajan kamoe peuleueh Abia, até trok lôn keunan. Pajan ma Abia nak coy, dua goe minggu treuk. Dua goe minggu treuk baru na lôn jak keudeh, nyan baru lôn coy. Maka peue nak culok aneuk gob lam peunjara, gét iduek lam peunjara daripada ma ngon yah ilop lam neuraka. Ilôn meunan kucok keusimpulan. Keureuh ilôn kucok keusimpulan. Jih wét-wét lam gampông hana ijak beuet. Sikula tan, ijak beuet han, iseumayang tan. Yah lam kubu pakriban. Ma lam kubu pakriban. Peue hana muphom tanyoe ayat Allah? Nyang neupeugah lé Allah Taala, "Wal yakhsyal ladzina law taraku min khalfihim dzurriyyatan dhi'afa." Bahaya mak dan yah nyang membiarkan darah lam donya. Law taraku, ka maté ma, ka maté yah, geukeubah aneuk lam donya. Dhi'afa, aneuk tanyoe keubah, darah nyang jeuet bak darah tanyoe. Manusia nyang hadir dalam dunia daripada darah tanyoe. Jih dhi'afa. Mereka lemah dengan agama. Hai mak, hai yah, ceulaka dalam alam barzakh, soe keuneuk bela. Khafu alaihim, bahaya rayeuk. Meunyoe na ma ngon yah geukeubah aneuk lam donya hana ituri agama Allah, hana ileumèe tauhid, hana ileumèe fiqah, hana ileumèe tasawuf. Meunyoe bahasa mudah uroe nyoe tasafi, ileumèe tasawuf, tauhid, fiqah. Hana ileumèe nyan sajan, mak ngon yah bèk neupike aman dalam alam barzakh. Droe nan ibadat até nan lam donya. Nan seumayang hana tinggai-tinggai. Tapi aneuk droe nyang hana diibadat, nyan geupeutanggong jaweueb lé Allah. Soe peugah biya geutanggong jaweueb? Allah. Kiban cara geupeugah, "Wala tamutunna illa wa antum muslimun." Anak kita memang darah kita. Tapi, akuilah, aneuk geutanyoe hamba Allah. Hamba Allah menitipkan pada kita. Ngon proses pernikahan, dengan hubungan darah nyang neupeugét lé Allah, meusapat dua boh darah dalam ikatan nikah. Akhirnya kehendak Allah menjadi manusia. Memang ya, aneuk nyan keuturonan tanyoe. Hai, tanyoe ngon aneuk teuh sama pangkat. Peue pangkat? Hamba Allah. Tanyoe ma, tanyoe ayah, tanyoe pih na ma droe teuh. Kadang-kadang ka geuwoe bak alam barzakh. Tanyoe na ayah droe teuh nyang ka geuwoe dalam alam barzakh. Meunyoe tanyoe lawét nyoe tapeubuet desya, tanyoe lawét nyoe tapeubuet buet nyang hana geugalak lé Allah, neupike nyang meulanya nan teuh, nyang brat teraniaya, ma ngon yah nyang alam barzakh geuadeueb lé Allah. Hana sayang keu lôn, hana peue-peue jiboh. Adak jiôh that nanggroe kujak keunoe, hana sayang, hana peue-peue. Tapi neusayang keu mak neumantong. Bèk lé neupeubuet salah. Nyang ka salah tataubat ju keudeh. Aléh mandum tanyoe na salah. Bang, bèk lé neupeugét salah. Meunyoe na sayang keu ma uroe nyoe neubeudôh neuabeuet. Dan bèk sampai meumasalah tanyoe lom singoh lagèe mak ngon yah tanyoe. "Wala tamutunna illa wa antum muslimun." Allah mengharamkan kita mati dalam keadaan berdosa. Peue makna "Wala tamutunna illa wa antum muslimun"? Meunyoe makna lahé, bèk ka maté keucuali dalam Islam. Nyan makna lahé. Tapi makna yang sebenarnya, kita hadir ke dunia tanpa dosa. Jangan coba-coba pulang dengan membawa dosa. Dalam hadis Nabi, "Kullu mauludin yuladu alal fitratil Islam." Semua manusia yang lahir ke dunia, laki dan perempuan, bayi yang hadir ke dunia, Nabi peugah, semuanya hadir dalam kesucian Islam. Mereka hadir tanpa dosa. Mereka hadir tanpa noda. Lagèe geutanyoe teuh, até manyak bak lahé teuh, Allah neupeugah, "Akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna syai'a." Kamu pertama kali lahir tak tahu apa-apa. Pakon uroe nyoe geutanyoe congkak membusungkan dada? Lahé lam donya geuundang lé Allah, tapi uroe nyoe geutanyoe ka talawan peunguasa. Teuh peunguasa Allah. Lahé lam donya, peugah preman dalam donya Allah Taala. Memang i donya nyoe han geubalah brat-brat that. Allah na gaséh sayang, geupreh teungoh bak uroe kiamat. "Wala tamutunna illa wa antum muslimun." Bék maté aneuëk tanyoe keucuali bék na desya beuh. Até tanyoe teurimong, nyoe reutak-reutak si adék nyoe. Nyoe nyang meu'en-meu'en bola bu nyoe jih hana jiteupeue-teupeue. Nyoe nyang cék-cék nyoe hana jiteupeue. Mereka hadir dalam suci, maka kembalikan mereka dalam suci. Allah geupeugah, "Bék kawoe bak lôn meunyo kapuwoe desya. Meunyo kawoe nuraka ka ujok keu kah," geupeugah lé Allah. Tanyoe kan mandum han siap tamong lam nuraka. Kita hadir ke dunia bukan mencari neraka. Maka arahlah aneuëk tanyoe bék meudesya. Kiban cara bék meudesya, tapeuseumayang. Kiban cara ngon item seumayang, tapeubeuet ilée. "Inna salata tanha 'anil fahsya'i wal munkar." Hanya kekuatan salat lima waktulah kamu bisa menghindar, bisa terhindar daripada perbuatan yang salah. Perbuatan yang salah nyan Nabi neupeugah, pakon jeuet keu salah? Dikarenakan al-jahlu ra'sul khabisah. Semoga geutanyoe paham. Bék tapike tanyoe ka abéh lam donya nyoe, gohlom abéh. Udeb lam donya siat sagai, lusa meuninggai teuh. Teuka meuninggai geutanyoe, peue nyang takeubah nyan tinggai mandum. Imeudawa gob gara-gara geutanyoe. Teukeudi meunyoe maté tanyoe, cingieng lé até aneuëk ngon keuluwarga teuh. Nyoe aneuëk nyang ka tanyoe keubah, nyang abéh péng meulimpah jai bak tapeulara jih, sakét makét teuh uroe malam. Bak tamita péng keu jih nyan desya teuh uroe malam. Até maté tanyoe, hareuta tanyoe icok ramé-ramé. Desya geutanyoe tamé sidroe teukeudi uroe kiamat. Tidak ada anak yang mau membawa dosa orang tua. Peue tamah abéh that teungku ngon donya nyoe? Neupike hayeue donya nyoe? Presiden meuninggai. Até meuninggai woe uroe akhirat, untuk woe keudeh bak uroe kiamat, untuk jak bak teumpat kiamat, untuk jak lam blang padang mahsyar, sama cara ngon. Lahé u donya nyoe sama cara. Lahé meulalui rahim mak. Watée taneuk woe u akhirat, mandum payah woe rot alam barzakh. Tidak ada manusia yang tak masuk dalam alam barzakh. Karena hanya itulah jalan menuju kepada alam akhirat. Putra na persiapan inai dalam nyan. Untuk udeb lam donya bék tamah abéh that. Na maté ku ikeue. Na uroe kiamat ikeue. Maka berpikirlah untuk hari kiamatmu sedikit. Ha, maka oleh karena nyan, nyoe kesimpulan, ngat jeuet tapeuabéh ju keudeh. Udeb lam donya nyoe na ureuëng jak teumanyong bak Saidina Ali. Nyoe keu contoh saboh. Qala rajulun li Ali bin Ibni Thalib. Ada seorang laki-laki daripada sahabat Nabi yang bertanya pada Ali bin Abi Thalib, "Wahai Ali, sifatkan olehmu bagi kami tentang dunia." Na ureuëng jak lakée peundapat bak Saidina Ali, "Wahai Ali, neutulông jelaskan bak lôn siat, sifeuet donya nyoe pakiban? Sif lana fid dunya." Tolong gambarkan bagi saya, sebenarnya dunia ini bagaimana? Gobnyan na geubaca Quran ureuëng nyoe, tapi gobnyan han geupahami. "Ad-dunya mazra'atul akhirah," Nabi ka lheueh neupeugah, tapi gobnyan han teumpok. "Wa mal hayatud dunya illal mata'ul ghurur." Sebenarnya dunia ini penuh dengan tipuan. Makanya banyak manusia tak selamat nanti pada hari kiamat di saat berjalan di atas titian siratal mustaqim. Manusia yang sukses adalah yang sukses berjalan di atas titian siratal mustaqim, lepas daripada neraka, berkesempatan masuk surga, faqad faz. Dialah yang sukses. Ureuëng nyang sukses, ureuëng nyang hana keunong peungeut bak donya. Soe lé nyang keunong peungeut bak donya? Manusia yang banyak dosa tidak ada keampunan Allah, maka kamu telah ditipu oleh dunia. Dudoe geupeugah lé Saidina Ali, qala, berkata ia, "Wa ma usif lakum." Bagaimana bisa aku menterjemahkan, bagaimana bisa aku mewasafkan bagimu daripada satu tempat yang semua manusia yang ada di dunia ini selalu memilih itu tempat. Nyoe uroe nyoe neubeudôh droeneuh jak bak lôn, neujak peugah bak lôn, nak tanyong bak lôn teuntang donya. Kiban cara kupeugah donya bak droeneuh, seudangkan droeneuh óh watée kupeugah hana neudeungoe. Meuseu droeneuh mi neutanyong bak lôn, droeneuh bang tanyong bak lôn meulayeue. Kiban lé Abiya donya nyoe? Ilôn kujaweueb. Kiban cara lôn kupeugah donya bak droeneuh, óh watée kupeugah droeneuh hana patéh. Kareuna idroen ka neumeuhabéh-habéh ngon donya. Lagèe sidroe aneuk muda nyang ineuk meukawen ngon sidroe aneuk dara. Ma ngon yah meusidroe hana seutuju. Keuluwarga bandum han tem. Tapi dudoe ipeugah lé si GAM nyan, "Ilôn meunyo hana neumeukawen ngon si nong nyan, ka kheueh hana kumeukawen lé." Ataupun teukeudi meunyo lahé cucoe neuh hana jeulaih singoh meudaleh lôn. Nyan cap. Phôi tanyong, peue ka jeuet kumeukawen lôn? Kana ni, kana calon keuh? Na pat di gampông Pulat. Nyang teuh ureueng ka ipeuturi, dudoe geukheun lé mak, "Bèk nyan jeuet, meunyo bèk nyan neumeukawen keudroe." Berarti kan hana ipatéh. Saidina Ali geupeugah, "Kiban cara lôn kupeugah bak droen teuntang dunia, sedangkan gata sendiri telah mentausiahkan tentang dunia." Nyoe droeneuh neujak tanyong bak lôn han cocok. Sabab hana sependapat dua teuh. Donya nyang muphom lôn han sama ngon donya muphom droeneuh. Droeneuh donya nyoe ka neumeulumpoe-lumpoe. Ka neumeuudép neumeumaté-maté ngon donya. Kupeugah lôn kuyak peugah nyang bahwa donya nyoe masalah. Nyan droeneuh singoh neupeusalah lôn. Dudoe geujaweueb lé ureueng nyan. Kon meunan hai Ali. Keu ubé buet neuci peugah keupada lôn, neuci bri thèe bak lôn, kiban ilèe donya nyoe. Keu masalah lôn kupatéh ngon hana kan kulakèe bantu bak Allah. Neupeurunoe lôn, wahai khalifah, bèk sampai lôn nyoe beurmasalah deungon Allah. Neupeugah lé Saidina Ali, meunoe donya nyoe. Meunyoe neutanyong bak lôn deungon donya, nyang muphom lôn neupeugah lé Saidina Ali, nyang lôn pahami daripada naseuhat Rasulullah, sebenarnya dalam dunia ini tidak ada keamanan sama sekali. Siapa pun tidak pernah aman dengan dunia. Aman dengan harta, kamu tak aman dengan kehilangan. Kamu itu kaya, tapi jangan pernah merasa kamu akan selalu kaya. Tidak ada keamanan. Tanyoe teungoh sehat, tiba-tiba sakit. Untuk bèk sakit ka hana jaminan. Artinya jawaban jih meunoe, dunia itu, apa pun yang sudah ada padamu, apa pun yang telah kamu temukan sekarang, maka itu bukan punyamu sebenarnya. Kenapa? Karena dunia itu tak abadi bagi manusia. Kita tak abadi, dunia tak abadi. Yang abadi hanya yang ada di sisi Allah. Nyan yang pertama. Yang kedua, wa man sakama fiha nadama. Orang-orang yang sudah terlalu aman dengan dunia, tetapi ujungnya dia itu terjadi penyesalan. Karena ureueng nyang picrok donya, ujung-ujung kecewa. Perlombaan yang paling menyakitkan, berlomba mengejar dunia. Kenapa? Karena piala pertamanya kematian. Hék teutalé donya, keuneubeuet lam alam barzakh rot. Picrok donya uroe malam, piala that batèe jeurat dua nyoe. Kan cukup sakét. Hana maté, kecewa. Hana kecewa, putôh asa. Hana putôh asa, dawa ngon sabe-sabe saudara. Nyan gara-gara mita donya. Geujaweueb lé Saidina Ali, hana ureueng nyang hana meunyeusal dalam dunia. Yang kedua, yang keulhèe, dan siapa saja yang berharap dalam dunia, hazana, dia pasti dalam keadaan gundah gulana. Siapa yang berharap daripada urusan dunia, tanyoe bersandar. Siapa yang bersandar, berani menyerahkan urusan pada dunia, maka kamu itu selalu dalam keadaan gundah selama-lamanya. Nyang keujeuet tanyoe hana gadoh-gadoh susah. Susah nyang hana habéh-habéh. Pakon hana habéh susah? Nabi ka lheueh neupeugah dalam saboh hadis, "Man asbaha wa dunya akbar hammahu," siapa saja yang terlalu yakin dengan masalah dunia, dia bangun pagi yang ada dalam jiwanya hanya dunia, maka tidak ada bagi Allah, tidak ada dari Allah Ta'ala kepada orang yang selalu berpikir terhadap dunia. Wa alzamallah fi qalbahu arba'a khisalin. Allah akan mencampakkan dalam hati manusia pencinta dunia empat perkara yang sangat menyakitkan balasannya. Yang pertama, ureueng mita donya nyang hana piôh-piôh, geuh hana teuingat keu agama, nyang penting donya ureueng. La yubala bainal halal wal haram. Ma la yubala, hana peduli sapeue. Nyang penting harta beuna, haleue ngon hareuem hom ilèe. Nyang penting asai péng beuna. Nyan udép ureueng nyan hamman la yanqati'u anhu abada. Orang yang fokus dengan dunia, maka hidupnya dalam susah selama-lamanya. Kon lôn peugah beuh. Allah neupeugah bak Nabi. Contoh, nyoe tanyoe teungoh susah teuh. Tabeudôh tajak duek bak binéh pasi. Geutanyoe tajak rilek bak binéh laôt. Peue nyang peususah tanyoe laôt? Kon laôt hana pernah ipeususah tanyoe. Tetapi uroe nyoe geutanyoe ka deuh, ka salah mita ubat. Ketenangan jiwa itu ada di saat kamu benar-benar mencintai Allah Ta'ala. Ala bizikrillah tatmainnul qulub. Yang paling tenang adalah Ingat kepada Allah. Yang kedua, ureuëng nyang lalée ngon donya sabe-sabe, wa syughlan la yatafarraghu minhu abada. Orang mencari dunia yang fokus dengan dunia, kamu itu akan sibuk selama-lamanya. Kana tangieng deungoe, ureuëng picrok péng uroe malam, ureuëng mita donya uroe malam, bucok uroe han meurumpok pajoh. Deuk. Mita donya bék deuk, tapi geupeudeuk lé Allah. Nyan beujeuet keu peulajaran keu geutanyoe. Soe nyang patéh, alhamdulillah. Hana neupatéh, pih lôn hana masalah. Selanjutnya neupeugah lé Saidina Ali. Yang selanjutnya sifat dunia, wa man istaghna fiha fatana. Futina. Siapa yang telah memadai dengan dunia, wa man istaghna, siapa yang sudah merasa kaya dalam dunia, dia itu akan selalu difitnahkan. Man ka nyoe jiboh. Geutanyoe até kaya kan ka dihujat lé gob. Até ka kaya ka ipeugah peue han kaya ma, meunyoe nyan buet peue han kaya, meunyoe ubena teuh na ata gob icue jih, péng-péng yatim keulangkeh jih peue han kaya. Kaya salah, gasien meumasalah. Nyang keu nyan donya, gasien gundah. Watée kaya, lé geutanyoe pih fitnah. Fi halaliha hisabun. Nyang jeuet keu fitnah pakon? Fi halaliha hisabun, wa fi haramaha iqabun. Kamu mendapatkan uang halal, nanti hari kiamat kamu tak lepas daripada perhitungan Allah. Tareumpok péng haleue, geupareksa uroe kiamat. Wa fil harami, wa fi haramiha iqabun. Tameureuet tacok péng hareuem, maka geutanyoe geutiek lam nuraka Allah. Pat bahagia dalam donya nyoe. Tareumpok péng haleue, uroe kiamat geupareksa. Hana habéh-habéh masalah lam donya nyoe. Uroe kiamat pih habéh. Meunyoe peureulée bék na masalah lam uroe kiamat, bék peugét masalah lam donya. Siapa yang banyak masalah di dunia, maka kamu akan banyak masalah pada hari kiamat. Bagaimana urusan akhirat, urusan dalam dunia. Karena tanyoe tajak lam donya, ad-dunya mazra'atul akhirah. Yang diperiksa nanti pada hari kiamat adalah dunia yang kamu dapati sekarang. Ci pike-pike that syedara meutuwah. Semoga ngon Maulid Nabi malam nyoe, tanyoe beusadar. Beuneubri keukuatan lé Allah Taala bak tapeuyakin droe, bak tapeuturi droe teuntang agama Allah. Mak ngon ayah beuneutem jak beuet, ilôn kupeugah bak majlis taklim neujak. Neutanyong bak ureuëng nyoe bak soe nyang jeuet neujak beuet. Aneuk-aneuk muda beuna beuet, bék kapeugah acara nyak hék lagée nyoe. Udeb agama Nabi ngon iéleumé. Meunyoe tapeujiôh droe ngon iéleumé agama, berarti kitalah yang mengkhianati agama ini. Bak malam nyoe tanyoe tapeukhém Rasulullah. Bunoe uroe tabi bu ureuëng gasien duek. Taundang jamé uroe-uroe malam. Keunoe gampông tanyoe tabi khanduri. Péng meulimpah jai tapeuhabéh keu seudeukah. Ubena ureuëng-ureuëng nyang na sajan geutanyoe, padahai ureuëng nyan jamé. Lagée lôn deungoe bunoe na keupala-keupala perusahaan. Artinya ureuëng-ureuëng nyang mita péng, ureuëng-ureuëng luwa neumita péng lam daerah nyoe, na neuundang, malam nyoe na trok, ureuëng nyan juga ka lheueh menyumbang. Kita tadi pagi telah membuat Rasulullah tersenyum, tetapi singoh beungoh teungku tapeuweueh Nabi lom, nyan beutôi-beutôi pendusta geutanyoe. Pakon jeuet keu pendusta? Dikarenakan kita tidak menjalankan yang disukai oleh Rasulullah. Cinta ke Nabi, maka cintalah apa yang paling Nabi cintai. Nabi cukup sayang nyang neusayang lé Allah. Pakon geutanyoe uroe nyoe masalah nyang geusayang lé Nabi. Nabi paling neusayang iéleumé agama. Karena ngon iéleumé keuh udeb agama nyan. Pakon geutanyoe uroe nyoe hana sayang nyang geusayang lé Nabi. Berarti kita mendustakan Rasulullah. Semoga hana lé lheueh acara nyoe, hana lé nyang mendustakan, nyang memang kedustaan nyan sudah lama mendalam, terpendam dalam jiwa geutanyoe. Semoga. Meunyoe program nyang lôn peugah bunoe, nyoe mak kan? Pura-pura tapeusapat péng malam nyoe. Nyoe jumlah donasi nyang terkumpul nyoe pat untuk taneuk peugöt rumoh ureuëng gasien. Nyang calon jih nyoe rhot u Aceh Utara, calon rumoh 109 rhot u Aceh Utara. Pura-pura tahue céléng. Na 6 ribée di dalam nyoe, na 5 ribée. Nyoe dubnoe meusapat teuh. Ladôm teuh hana rhot geupeuteubiet péng nyang kana empat, 5.730.000. Inilah kekuatan agama. 5.730.000 nyan pura-pura tapeusapat. Meunyoe biet até tapeusapat lagée tapeugah bunoe, ka selesai naga nyoe. Ilôn di lôn peugah, mandum kabupaten nyang na di Aceh beuna dayah lagée nyoe saboh. Ureuëng Aceh mandum 6 juta droe. Meunyoe 10 ribèe, sapo geumeuseudeukah lé ureuëng Aceh? Mandum jok. Lôn 10 ribèe, ureuëng laén 10 ribèe. 10 ribèe takali 6 juta, meureumpok péng 60 miliar. Sithon 700 miliar leubeh meureumpok péng. Tabagi saboh kabupaten 100 miliar. Paling tidak, lheueh tujoh boh kabupaten. 100 miliar ju keubah inan. Peudong dayah, bloe tanoh ngon péng 100 miliar nyan. 10 miliar bloe tanoh. 20 miliar tapeugöt bilék. 40 miliar tapeugöt seumeujid. Tinggai 10 miliar lom. Cok 10 miliar treuk, bloe kasô, bloe peuralatan. Meunyoe 10 miliar tabloe kasô inan kan kidée-kidée sigoe ngon meukat. Peue dit péng ah? Ék na man péng nyan Nabi ya? Insya Allah na. Kiban cara ngon bagah meusapat. Hai meunyoe tanyong kiban cara ngon bagah meusapat, apa sapat lé? Ureuëng beugadôh kriet. Meunyoe ngon ureuëng kriet pajan meusapat péng. Kriet nyoe peunyakét agama seubeutôi jih. Nang ka jeuet meujanjai kan, idroe ku watée kupeugah haba lagée meunoe panik ku. Nyoe nyang paih na baru bagah na dayah nyan keu kuék droe ku gubernur kali nyan. Kuancam, kugeureutak, ubena keuchik, nyang geutem peusapat mandum kudroe. Man jeuet Abiya tadroe nyang idroe kana peuraturan. Hai kiban lé peuraturan pun na peungeut lôn pun lôn manyak ma. Aneuk manyak bangai lôn. Bangai-bangai ku that, bangai ku na, tapi han bangai-bangai that ha. Meunyoe jaroe ikheun lagée nyan, barô beujalan ngon keubah jaroe pemerintah. Kepemerintahan punya kekuatan besar untuk menyelamatkan agama. Kalau agama dan ulama, orang yang paham dengan agama, tak hadir memperbaiki negara, tak hadir memperbaiki politik yang ada, jangan salahkan negara, jangan salahkan politik. Dia itu berbalik arah menyerang agama. Kan nyoe masalah ureuëng. Kebijakan roh dicok lé ureuëng nyang hana sayang keu agama. Bék na peugah hanjeuet politik, inggu nyang hana jeuet politik ka keuh hana sapeue na. Politik itu mencari silah bagaimana selamat dunia wal akhirah. Rasulullah geupeudong Islam kan ngon politik. Saidina Utsman ngon politik, Abu Bakar ngon politik. Politik nyan uroe nyoe jahat. Pakon jahat? Karena diajak untuk kejahatan. Tapi kalau seandainya politik itu berada pada tangan-tangan yang benar, pada orang-orang yang sayang ke agama, man ék na mantong ureuëng nyang sayang ke agama? Oh, bék nyoe pertanyaan. Nyan penghinaan pertanyaan nyan. Berarti kamu merasa tak nyaman dengan tujuan yang baik itu. Bék meunan lé. Nyoe kali nyoe beucarông tanyoe. Beuberek. Nyang bék na peugah hanjeuet pulan, hanjeuet pulet. Man pat rhah nyang jeuet. Nyoe contoh, taneuk peusapat péng 10 ribée sapoe nyoe inagan. Gadôh tameungieng-ngieng soe tem peusapat. Tapi meunyoe bupati nyang yue, polres nyang treun, dandim nyang treun, sép wang. Singoh beungoh 100 juta na, 100 miliar na péng. Soe-soe nyang han tem meuseudeukah le nyang ureuëng kaya-kaya lakée beu. Meunyoe hana geubi ubena proyek nyan cium dum. Bagah-bagah iju. Nyang peumeurasa Nabi akan peumeurasaan, tapeutamong ureuëng lam syeuruga. Nyan peumaksaan, lagée kupeugah bunoe, ureuëng kriet payah paksa, meunyoe hana, meunyoe biet-biet kriet, tamong nuraka. Allah Taala ka lheueh geupeugah, han tamong syeuruga ureuëng kriet. Nyang kriet nyan hana peue ka lumpoe tamong syeuruga, hana tamong. La yadkhulul jannah man bakhila. Tidak ada syurga bagi orang-orang yang bakhil terhadap agama. Kan jeulaih nyang ata geupeugah lam agama. Jeulaih geutanyoe malam nyoe tapeuudeb sunnah Rasulullah. Kiban cara tapeujalan, ngat mudah ék tajalankan, maka perlu ilmu yang banyak, syedara meutuah. Ha, keusimpulan jih mandum beutatem yak beuet. Insya Allah selesai geubri lé Allah. Nyoe jeuem kai teungoh sa. Pertanyaan meuleumpah jai. Meunyoe kujaweueb nyoe han teurumpok. Jeuem kai teungoh sa. Lôn ék bunoe siteungoh 11 lewat bacut. Teungoh 11, teungoh 12, sijeuem. Teungoh 1, 2 jeuem. Lewat nyoe 5 minét. Siteungoh 1 lewat 5, 7 minét bak pih lôn. Pertanyaan nyang pat na nyang ka lheueh neujaweueb lé hadirin muslimin nyang dirahmati Allah. Peue keuh peurtanyaan inoe ataupun peurtanyaan di gampông nyoe nyang geutuléh bak HP, bak WA, ataupun peurtanyaan pat laén. Cuman nyoe sigohlom lôn jaweueb. Lôn tanyong bak ureuëng droeneuh. Meunyoe neupeuizin jaweueb, lôn jaweueb, tapi na aneuk miet nyang ka iklik. Meunyoe neupeugah, nyoe bék susah-susah, cuba bék na trok babah aneuk miet meuninggai droe. Ha, hana peue jih bah iklik, keudeh ka teungeut memang. Nyoe aneuk miet ka meuri-meuri lanya. Jeuem ka siteungoh 1. Meunyoe memang Abiya nyoe ka teulat, bah watée laén tajaweueb. Insya Allah jawaban nyoe tajaweueb malam singoh insya Allah. Meunyo na ikot beuet malam singoh bak api, berarti ka keuh tacatat neudeungoe bak api. Meunyo neujaweueb inoe hana peue-peue adak teulat, ha, lôn jaweueb. Kiban, kiban lôn jaweueb bèk. Hana cocok ureueng droe. Hana waras ureueng droe. Ka kupatéh manusia masalah awak droe. Ayo. Boh phôn jaweueb pertanyaan ka poh 12, poh 1 malam. Assalamualaikum, Abiya. Waalaikumsalam. Kamoe nyoe, Abiya, dari pemuda Gampông Suwak Puntong. Oh, nyoe asoe lôn. Ha, nyoe pertanyaan asoe lôn. Kamoe neuk teumanyong, Abiya, huköm meudoa keu ureueng beusakét. Hareuem peue desya, Abiya? Kiban huköm bagi doktor-doktor nyang geumeudoa beumudah raseuki, hi ju geumeudoa beusakét gob? Peue keuh sama ngon geumeudoa beuramé ureueng sakét ngat jak meuubat bak gobnyan, ngat mudah raseuki gobnyan? Kiban nyan, Abiya? Kiban kujaweueb? Gata, gata ampunan ni, gata mupoh sampéng, ha? Jadi pertanyaan nyoe kiban meugila jeumeukaum. Berarti geuteumanyong lé aneuk muda, hai Abiya, kiban huköm tameudoa beusakét gob? Peue hareuem nyan? Ataupun ék desya, desya teuh. Peue han desya tameudoa beusakét gob? Neubi ya Allah Teungku, sifat pulan nyan beumeuninggai ya ju keudeh. Hamé ku nyang sagai jih. Asai ka ku, asai ka udeb jih meuhi meuti, mati droe. Nyan dengki. Ureueng yang terlalu besar kedengkiannya, maka dia akan merasa senang dengan kehilangan orang lain. Beugadôh nyang keunan. Jak meudoa beusakét gob, jak meudoa beumaté gob, nyan hareuem huköm. Han geubi. Kenapa? Itu zalim. Dosa rayeuk. Karena nyan geukheun hana gaséh sayang, nyang geuyue meudoa beuseulamat mandum, beupanyang umu, beuék lam ibadat. Nyang meudoa beupaneuk umu gob, beurhot lam nuraka. Maka cukup brôk akai geutanyoe. Hah? Yang kedua, sama bandengan kiban huköm bagi doktor-doktor até lheueh até gobnyan geumeudoa, hai doktor, meudoa, "Ya Allah Teungku, neubi beumudah raseuki." Raseuki awaknyan sibak ipeuubat ureueng. Na sama ngon doa jih nyang keuneuk tanyong. Geubeuet jaroe lé ureueng jok ubat. Nyoe meunyo na dokto lam kawan nyoe, beungèh-beungèh, lé sakét droe, koh neubi ubat. Ha. Meunyo geuniet lé dokto, beusakét gob, neubi, "Ya Allah, beuramé ureueng sakét ngat mudah raseuki lôn." Nyan desya. Tapi meunyo geumeudoa lé gobnyan, "Neubi, ya Allah, beumudah raseuki lôn." Raseuki kon bak geupeuubat ureueng tok. Raseuki kon bak ureueng bloe ubat tok. Makna raseuki nyang geumeudoa lé gobnyan sama cit lagèe raseuki tameudoa lé tanyoe. Nyan sama ngon raseuki awak meukat geupan. Na ureueng keudè geumeukat ija geupan. Nyan lé geuseumayang geumeudoa, "Neubi, ya Allah, mudah raseuki lôn." Raseuki gobnyan sibak bloe-bloe geupan. Maté bloe até lagot geupan ka maté gob. Nyan lagot geupan gob meuninggai. Na desya geuh. Meunyo teukeudi geumeudoa beumudah raseuki, dia tidak memberikan kepastian dalam doanya, tidak menyebut secara jelas, beuramé ureueng meuninggai, ya Allah. Neubi, ya Allah, beuramé ureueng meuninggai uroe nyoe. Nyoe hana lagot-lagot ija, ya Allah. Nyan desya geuh. Nah. Mam nyang meudoa mudah raseuki mantong hana bumbua. Hana lagot ija geupan, hana lagot manoe-manoe agam teuh. Nah, sabab raseuki hana meucéh tangian. Nyan sama lagèe raseuki ureueng tempé bahan. Ureueng tempé bahan binéh jalan. Ikan ka geumeudoa mudah raseuki si. Maté na, oh, hendak bocor lam gampông nyoe pun doa nyang dum. Nyan ka payah geutempé ulèe geutanyoe nyang meunan. Ha, arti jih, meunyo teukeudi tapeupasti kalimat taarahkan itu salah, tak boleh. Ha, nah, tajak meudoa beususah gob. Ha, tajak meudoa beumilanya gob. Ha, tambi Allah beususah keudeh. Soe nyang dengki laknat, muwoe laknat ateueh jih, ya Allah. Nyan salah meunan, nyan brôk akai nyan. Thoi dengki khianat, woe laknat ateueh droe, ilanya lôn, ya Allah, neubalah, ya Allah. Nyan teuh meunan, nyan tanyoe salah rayeuk, nyang beutôi kiban cit peumeu'ah. Ka diilanya geutanyoe, neubi Allah ngon sabab diilanya lôn meumudah raseuki, nyan nyang göt. Ka geukheun. Memang lagèe nyan geumeudoa keu ureueng meuiman. Nabi ka hantom pernah geumeudoa beubrôk gob. Mandum nabi neumeudoa dalam hidayah. Meunyoe tanyoe tameudoa beugeubalah nyang brôk lé Allah, nyan geutanyoe juga sama brôk lagèe ureueng nyan. Tidak diizinkan membalas kejahatan dengan kejahatan. Meunyoe dalam doa nyang laén, "Ya Allah, neupeumudah, neupeuamphon desya lôn, waliman ahsana ilaina, neupeuamphon desya ureueng peubuet jroh keu lôn, waliman asaa ilaina, ya Allah, ampuni juga desya orang-orang yang telah menyakiti kami, ya Allah." Geuyue meudoa beuamphon desya, lheueh diilanya geutanyoe, geuyue beuet jaroe, "Ya Allah, neupeumeu'ah jih, ya Allah. Jih ka diilanya lôn, ya Allah. Lôn cukôp weueh keu diilanya jih, ya Allah. Tapi bèk neupeudesya jih, ya Allah. Neupeuamphon desya jih, ya Allah." Nyan lagèe nyan calon-calon aulia Allah. Tapi, óh watèe tanyoe ka ipeususah lé gob, tameudoa bak Allah, ataupun na ureueng peugah, "Hai, si pulan jih ka diilanya kah? Bak meunan keudeh, na droe ngon Tuhan." Nyan hana geuh akai ureueng nyan. Nyan bahasa sindiran, na droe ngon Tuhan. Makna jih peue? Meunyoe pih ipeubuet salah keu lôn, ilôn neuraka singoh. Mah hana isambong lé. Ha, meunyoe tapeugah panyang, kira-kira lagèe nyan. Saboh treuk Abiya. Tulông neubi naseuhat ya, keu aneuk muda-muda dan ureueng nyang tuha-tuha. Oh, nyoe that panitia. Ureueng tuha-tuha nyang na lam gampông Suak Puntông nyoe Abiya. That brat langkah bak geujak bak majeulih. Kai buka rahsia. Teuka kuteupeu. Padahai bunoe droe kutebak-tebak, tapi nyoe ka biet-biet that. Abiya neutulông bi naseuhat ya. Kiban cara aneuk muda nyang na di Suak Puntông, ureueng tuha-tuha nyang na di Suak Puntông, that brat langkah geuh bak geujak beuet, bak geujak bak majelis taklim. Tulông Abiya bi arahan bacut. Kiban cara beumubah. Tulông Abiya bi siraman. Bèk ngon sanjo Abiya, ngon moto peumadam. Nyoe kubaca kon kupeuna-peuna lagèe meutuléh. Iyue rhah ureueng bèk ngon sanjo, beuthat ie ngon moto peumadam iyue rhah. Beucipupo ureueng-ureueng thon. Khusos jih keu gampông kamoe Abiya. Meunoe, lôn hana lôn peusalah. Ureueng nyang ka hana geujak beuet nyan lôn hana lôn jeuet peusalah. Sabab nyang salah kon ureueng hana jak beuet. Soe nyang ubé peusalah? Iblih. Iblih nyang salah. Keupeue jak peungeut ureueng bèk geujak beuet? Sehingga gobnyan-gobnyan ka jeuet keu Iblih. Nyo ka? Ka Nabi nyang nyoe teumeutroe bèk meunan meudeh laju. Hana kutroe ilôn, ipeugah lé awak nyoe yue rhah ka yue tot. Keu ureueng han geubi peubungéh droe ku. Al-mu'minuna ikhwah, kita bersaudara. Di antara kita tak ada permusuhan. Lôn ngon droeneuh hana musoh. Droeneuh bèk neupeubungéh droeneuh keu lôn. Ilôn pih han jeuet lôn peubungéh droeneuh keu droeneuh. Karena sama-sama tanyoe beriman. Reuloh geutanyoe manusia sehingga batat, macam-macam terjadi di meuhai tatu karena Iblih sudah bisa mempengaruhi geutanyoe. Kiban cara Iblih pengaruh geutanyoe? Lam kitab Hilyatul Auliya meutuléh, nyoe kepada aneuk muda ataupun panitia nyang neulakèe pendapat nyoe, nyoe neuyue bi saran bak lôn. Ka lôn peugah. Ka neulakèe ka lôn peugah teuntèe. Lam kitab Hilyatul Auliya meutuléh, "Awwalu ma yaltabisul iblis ala ibni Adam yasudduna anil ilmi." Na tatu'oh lé geutanyoe cara Iblih dipanco tanyoe tucoe Nabi Adam. Tanyoe tucoe Nabi Adam. Nabi Adam ngon Siti Hawa geucipta lé Allah lam syeuruga. Kedua-duanya makhluk syeuruga. Dalam darah Nabi Adam na darah tanyoe, karena tanyoe tucoe Nabi Adam. Lam darah tanyoe na darah Siti Hawa. Berarti kita sebenarnya makhluk syurga. Tinggal di dunia sementara, tapi kita akan pulang ke syurga. Pre tawoe teungku lam syurga? Nyoe pertanyaan. Ho tawoe nyoe? Nyoe tanyoe teungoh tajak u akhirat. Uroe akhirat na dua teumpat, na syurga, na neuraka. Nabi Adam geupakat woe lam syurga. Iblih ipakat woe lam neuraka. Tanyoe soe po tucoe? Nyan mantong neujaweueb sikrek. Nyoe teucok Nabi Adam woe lam syeuruga. Kiban cara? Bèk lé seutôt Iblih. Kiban cara bèk lé seutôt Iblih, mak? Cara bèk seutôt Iblih kiban cara? Nyoe keuh nyoe nyang geupeurunoe keudeh. Beudôh cara meutuwah jak beuet. Geutanyoe setuju dengan program syaitan. Orang-orang yang sudah setuju dengan program iblis, dia tak mau belajar ilmu agama. Awwalu ma yaltabisul iblis. Cara iblis dipeureuloh pikiran aneuk Adam supaya mereka itu jauh dengan agama, kiban cara dipeugadôh agama bak geutanyoe lé iblis. Yasudduna anil ilmi. Dia akan menutup pintu-pintu ilmu agama. Nyang keujeuet ti malam beuet, kana bola. Ti malam beuet, kana piasan lam gampông. Até pagat rapat beuet, ramé-ramé jak. Nyang tukang reuloh beuet, awak jak rapat. Ka lheueh tapeugah, malam beuet bèk neupeukawen aneuk. Igat nyan geupeupah, buat malam beuet geupreh linto aneuk. Nyoe kon tatot peupeulami. Nyoe kon gobnyan nyang salah. Iblis telah merasuk dalam jiwanya. Meunyoe beungéh, peubeungéh droe keu Iblih. Keu ureueng nyan bèk tapeubungéh, keu gobnyan na beungéh di tanyoe. Kiban cara tacok keusimpulan? Cok ureueng nyang hana jak beuet, mé u meulasah ramé-ramé, mé u seumeujid ramé-ramé. Peuseulamat ngon ku, nyang bèk teuakheun. Ilôn kujaga aneuk droe ku, aneuk gob jaga keudroe. Nyang meunyoe meunan kututoe teuh, amar ma'ruf nahi mungkar, ka tabatasi lé geutanyoe. Salah. Nyang keujeuet tauroh bacut-bacut teupeu, tameuhôi-hôi, tameuuroh-uroh. Amara bil ma'ruf nyan buet khalifah Allah. Li'annahu a'lam, al-ilmu nurullah. Karena Iblih, pakon Iblih itam tanyoe hai biyak beuet? Karena Iblih iteupeue ileumèe nyan cahaya Allah. Ureueng nyang ka geubri cahaya lé Allah akan trang mata até gobnyan untuk geukalon akhirat nyang geujanjikan lé Allah. Nyang keujeuet ramé that ureueng gagal jak beuet ngon. Yakin aneuk ka hana yakin ma, yakin ma ka hana yakin lakoe. Yakin aneuk, yakin ma, yakin lakoe. Yakin aneuk, yakin ma, yakin yah ka hana yakin nèk. Ya aneuk miet ka ipeugah, "Ilôn mak keuneuk beuet." Kheun mak, "Ka jeuet, pajan ka jak, dayah teuk, dayah pulan." Beudôh mak geupeugah bak abu, "Mak, bak yah ka lheueh kapeugah, hai gohlom." "Jeuet, antara malam kupeugah bak yah ilèe, katanyong dayah teuk ka jok." Hai abu, peue nan teupeu, hana, siga meulakèe jak beuet, hana meuho tajo jih. Nyan nyak bèk kapatéh, yah kah ka meuiblih. Nyang beutôi cupo, sira na intan aneuk, cok lakoe-lakoe intan u dayah siat. Teuka puléh gohlom treuk. Ka deuh neupeutimang iblih di dalam rumoh. Item aneuk, geutem yah, ka geutem mai. Aneuk miet tamat SD ka ilakèe jak beuet, hai mak ilôn kuak beuet keudéh. Ngat jeuet kutulông droeneuh, kudong meudoa-meudoa idéh-idéh. Ha. Bak yah hai ka jeuet, ka bèrèh, singoh kuak intat. Geuseuôt ma. Hon neumè, neumè ya, cék, cék. Tamat-tamat SD hon neubak. Hai keuneuk mè u dayah ka ilakèe jak beuet. Na pike ka carông that aneuk neuh. Nyan bèk ilèe tapeugah teumeurah meuimagun tainoe. Bu meutampai tanyoe paham. Ma pakibat, bèk na boh-boh aneuk hana meujanjat. Hana neupeulahé droeneuh. Alah hana geutôi lé ureueng agam, nyang ka peulahé kah pih takée. Nyoe kan dawa ngon ka. Gara-gara nyoe ka ipeupaké peurumoh ngon lakoe, buet soe, buet iblih. Man pakiban, soe nyang hana seutuju, nyan berarti gobnyan meuiblih. Cok mak, cok yah, nyan yah sira geuintat aneuk, pakat mak-mak, trok keudéh u dayah, keubah peurumoh sapat ngon bilék ngon aneuk. Teungoh teuka jeuet geupeue lom. Nyoe laén na cara ngon, meunan aneuk peuseulamat agama meunan. Jeuet bak ma, jeuet bak ayah, ka jeuet bak aneuk, ya aneuk pih ka item. Man biasa item ka talakée di bak nèk, sabab mantong nèk. Ka tawoe bak rumoh nèk. Nyan peue ka tong-tong, ka mungkong-mungkong ho keuneuk jak. Geutôi teuh lé nèk. Aku na intat siaga mu dayah. Dayah teuh. Aku na mè keudua Labuhan Haji jubek toe that. Hai lagèe taböh aneuk brôk-brôk. Tiat aku teuh, tiat ru dayah kai woe lom meuthot. Man? Kau ajo ju keudeh ngon jiôh jut. Hai, nyoe kupeugah bak wakah beuh aneuk manyak mirah nyang keuneuk ba. Saboh aneuk keuh ka intat u dayah. Meunyo han ék ka bi bu ikah, kuwoe keunoe kutagun keudroe, kutuco droe ku. Meunyo bit hana bu i rumoh, woe kah-kah ngon kutagun kah-kah. Nyan bèk neubeuteh kah, neucok nèk, neumè u dayah, gobnyan ka pungo. Nyan ka brat meutangon geuh. Nama deh ka tuha ka meusadar bacut. Hana jadeh-jadeh trok u dayah. Meunan si ureueng-ureueng beuet inoe gampông. Até malam beuet ka sakét aneuk miet. Malam beuet ukeue ka sakét yah aneuk miet. Beuet ukeue lom puléh yah ka sakét mai. Óh lheueh nyan teuka puléh mai ka sakét meulintèe. Puléh meulintèe sakét bisan. Puléh bisan ka meuninggai nèk. Lheueh neujoh nèk ka meuninggai ureueng sampéng rumoh. Lheueh neujoh ureueng sampéng rumoh ka meuninggai droe keuh. Han tareumpok jak beuet tajak aju ilèe. Soe nyang sakét mè bak beuet puléh keudroe. Ha. Assalamualaikum, ya, salam takzim. Pakriban huköm olahraga bola kaki? Pane bola lom kabeh. Karena na nyang peugah hareuem, na nyang peugah mubah. Jadi toh nyang beutôi ya biya dari pemuda Suak Puntong. Teumpu na inoe. Huköm meu'en bola Teungku na fatwa daripada Abuya Muda Wali na nyang ka geupeuék bak media neutulông kalon. Dan ilôn pih na lôn cok ata nyan, nyan tanya jawab ureueng teumanyong bak Abuya Muda Wali baroe. Abuya nyang jaweueb, bèk kujaweueb ilôn, ilôn hana kudeungoe. Meunyo neukalon bak pampek lôn na cit. Neubuka pampek, neukalon, tapi ka u miyueb bacut. Huköm meu'en bola. Huköm meu'en bola sama ngon huköm-huköm meu'en laén. Teujadi hareuem meunyo teukeudi teujadi peulanggaran syariat. Man buet sipak-sipak bola kan sama deungon tasipak-sipak bola pieng. Seulama hana judi, hana ini, hana itu, boh-boh umu memang desya. Meunyo memang tanyoe tinggai seumayang teuh na, tabeudôh tajak meu'en bola, hana tateumeung kada seumayang nyang desya teuh. Sabab watèe tinggai ka geumeu'en bola, geuyue jak kada seumayang. Kalau terjadi kemaksiatan, tak boleh. Tapi meunyo hana terjadi kemaksiatan, untuk olahraga kesehatan, nyan sama deungon ureueng plueng-plueng bak jalan. Awak olahraga maraton, sôk bajèe, sôk luweue, beudôh plueng-plueng bak jalan. Iplueng-plueng ngon luweue puntông, ureueng ka dewasa, hareuem, pakon, buka aurat, kan gara-gara plueng hareuem. Ha, maka haram itu di saat terjadi kejanggalan dalam agama Allah. Ha. Ka. Nyoe lhèe boh ata peutanyaan gampông, nyang laén lôn kalon uyueb kon ata gampông. Berarti nyoe tajaweueb ata nyang na i gampông, nyoe jeuem ka poh 1 tapeudayuh noe mak. Bèk jula that na. Jadi insya Allah bah watèe-watèe laén dan jawaban yang selanjutnya insya Allah tajaweueb malam singoh. Terima kasih. Wallahu a'lam. Ila hadratin Nabi Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa alihi wasahbihi ajma'in. Wa ila arwahi abaina, ummahatina, wa li ajdadina, wa li masyayikhina wa syuyukhina, wa li jami'il mu'minina wal mu'minat min ummati Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wa ila arwahi abaina, ummahatina, wa li ajdadina, wa li masyayikhina wa syuyukhina, wa li jami'il mu'minina wal mu'minat min ummati Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Syai'un lillahi lahum ajma'in alaihim al-Fatihah. Warahmatullahi, a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya. Amin. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi wasallim. Kesimpulan keu ureueng droeneuh malam nyoe, lagèe nyang na dalam peutanyaan ureueng gampông. Berarti lôn simak-simak, mandum geutanyoe tapeugèt maulid malam nyoe beurdasarkan di ateueh peutanyaan bak maulid Nabi kali nyoe. Masalah bak geutanyoe hana, masalah lam gampông tanyoe hana. Meunyoe dubnoe akhé neupeugèt acara, dubnoe meugah meuriah, berarti hana masalah lam gampông tanyoe. Tetapi terkadang-kadang pribadi-pribadi tanyoe kureueng nyaman dengan kehidupan droe. Jawabannya karena kita jauh dengan bimbingan jiwa. Hana tatem jak beuet. Nyoe i gampông pih na dayah, na abi treb abi geujak beuet. Ha, bunoe lôn duek-duek ngon abi, berarti gobnyan treb tinggai lam dayah. Thon 2002 geujak beuet 2015 nyoe. Ha, kana namiet mondok i dayah. Aneuk droeneuh jak sikula mantong hana peue-peue, jak ju dayah. Jak ju dayah, éh i dayah, beuet i dayah, bajèe sikula puwoe u dayah. Ha, berarti jak sikula dari dayah, woe sikula, bèk woe rumoh, u dayah lom woe. Man makanan bagi, taintat bacut-bacut seupôt, meunyoe gohlom jeuet imagun. Ha, insya Allah Taala, meunyoe ka tatem udép agama, nyan ka udép cerita kehidupan yang sebenarnya. Hadanallahu wa iyyakum ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.